We have the Naga City People's Council, and that council has representatives in all the standing committees in City Hall, meaning in everything that we do, there is an unelected NGO representative that sits with us. So working together, you're now saying that we would like to achieve the goals by working with the citizenry. We would like to determine the goals by consulting with the citizenry. We would like to have a city that encourages responsible citizenship in the process of delivering the outcomes. For the sake of the Filipino people. Ang Naga City People's Council o NCPC ay katiripunan ka mga manlain-lain na sektor sa laog kang Naga, magsadit man siya o magdakula. Ini ang institusyon kan mga civil society organizations na kung sain sinda nagtatarabangan, nagurulay, asin nagkakasararo. NCPCs evolved from the idea post-EDSA. At the time, the civil society leaders started talking about the space that was open after we kicked the dictator. And they realized that the new government will be successful if people are engaged. So those who were part of the popular democracy movement started looking at models where people can participate in running the government. What I learned is that there were failures at the national level, but when they came to Naga, there were leaders of the civil society, and they realized that maybe Naga is ready for the experiment. So in 1995, under the sponsorship or authorship of former Councilor James Jacob, the city managed to pass the Empowerment Ordinance, which gave birth to the Naga City People's Council. And it was, as they say, it was the perfect formula. You had an active civil society, the NGOs and the People's Council, and you have an open leadership of the city government through former Mayor Jess Robredo, who agreed that the concept or the idea of having a government that is open for people's participation is ripe for Naga City. So, kang pigpasar ang Empowerment Ordinance kang 1995, the NGO and PO community took a task among themselves na kaipuhan paghandaan ini yung participatory governance na pigo-offer kan si Empowerment Ordinance. It was also during this time, latter part of 1995 to 1996, igwaning interim group na nag-take lead para i-organize itong preparatory activities for the first organizational meeting kang NCPC. It was in that organizational meeting na pig-finalize or nagkasundo ang mga members about the premises of coming together. What mandates do they have as an organization? And duman din pig-firm up itong first constitution and bylaws kang organization. And it was also in that organizational meeting na pig-elect itong first 15 members of the board kang Naga City People's Council. So shortly after that, nag-meet na din itong board of directors, and in that first meeting of the board, na-elect si Father Nelson Trea as the first chairperson kang Naga City People's Council. I just came to know about it. So sabi ko, it's a beautiful idea. Kaya sabi me, let's get involved. Kahit tumagang panahon, sabi sa Tuya, ang partisipasyon ta sana, mag-eleksyon lang. Pag nakaboto ka na, tapos na. Ining Empowerment Ordinance na ini, or people's participation in local governance, as going beyond just merely electing government officials, it was also asking you, as na mga ordinary people,
may mga concern kita na sa saindang paggobyerno, sa saindang pag-given ng mga ordinances, pag-given ng laws, madagog pa sa tuyang concern, more specific concerns. So after 1996, when the Naga City People's Council was born, at the time, I think it was organized under 10 sectors with more or less 44 organizations. But when I joined in year 2000, I was then recruited as one of the community organizers for the Barangay People's Council. I think at the time we had close to 100 organizations already representing the different sectors. It was because the expansion was under the program of the NCPC at the time of strengthening the basic sectors. Ang evolution kang NCPC, pinagpagpahiwas. So, nakaigwa ng recruitment tuman sa mga organization. Kasi itong mga daay qualified na organization, kung sasabihin, mayo silang legal personality, they accredited sa syudad, pagtabangan ta iniyo na ma-accredit sinda, magkaigwa ng legal personality, as in ma-accredit sa syudad. So, naghiwas siya. May mga sektor kita na sararadit, may mga sektor din na nag-merge. Dakol na din po ng mga organizations na nagpapa-accredit, pero dahil malaog naman sa sektor na ina-identify on how are they going to engage. So nagkaigo ng pagbabago din sa sektor. So yan po si mga changes na nangyari, naghiwas, as in pig-capacitate sa iyang mga members. Sa ngunyan, ang NCPC, igwang 17 sektor na kinababalihan kang iba't ibang mga civil society organizations, POs, NGOs. No? Sa mga milestone kani recently ay ang pagkakaiguan ng pagkakabisto ka iniyo bilang sarong long-standing or nainot na People's Council sa buong Pilipinas. Nagkaigwa man kita kadtong mga kaaging taon, nagkaigwa kita ng distinction o pinag-awardan kang DILG as in pag-reconocer kang iba't ibang mga LGUs man, kang mga People's Council na namumugna pa lang bilang nainot na People's Council sa buong Pilipinas. Sa laog kang 27 taon, halos 27 taon, ang NCPC nagkaigwa ng ups and down, no? Pero throughout these years, ining NCPC man, yaw pa man giraray. Padagos pa man giraray na nagsisilbing boses kang mga namamanwaan sa gobyerno as in nagiging tulay kang gobyerno man sa progreso kang sa tuyang syudad. And siguro critical collaborator. To empower. Respeto. Participation. Empowerment, tapos siguro unity. United. Bridging people. Modelo. Service. Always in good service. Inclusivity. Boses. Saro siyang boses. Boses siya kang gabos ng mga sektores. Watchdog or kami po ang bantay. Concerned people o kaya tagapagmatsyag. Very rewarding. Siguro NCPC is a gift. Saro po ng NCPC sa stronghold. Empowering citizen. Parang empowerment po ito ng mga ordinary. It's the way to go. Igwa siya ng transparency sa community. The best word siguro to describe NCPC is really partnership. Partnership kang gobyerno, kan kasayang nasasakupan, kang gabos na tao. Sa partnership na niyo, hinihiling ta na ang gobyerno sa rutang partner, kaibanan. We are not the enemies, we are partners towards development. Dahil sa pagiging tulay kang NCPC, nag-urulay ang tao, ang mga nasa gobyerno sa sarong lamesa para pag-ulayan ang progreso, mga issue, mga concerns, mga pangiturugan. Ang importante, saralo kita sa paghiro sa kagustuhan kang mga tao. Yan ang papel kang Naga City People's Council.
Sound check, sound 1, 2, 3. Mic test, sound. Good morning. Maray na aga po sa gabos. Sige po, ang oras ta ay oras de peligroso na. So kaya punta na magpuon. And bago ang gabos, siguro puunan tayo ni sa saro mo ng pagpapangadji. So let's start this activity with an invocation. Pwede pong magtindog ang gabos. Let us put ourselves in the holy presence of God. Heavenly Father, we thank you for the opportunity to gather together today. We ask that you open our hearts, minds, and souls as we discover more about the world around us. We pray that you will guide us in all ways, so that we will seek your will in everything that we do. We ask all of this in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Patindog lang po kita para sa national anthem. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, kailas ang sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mo pagaw, ay hinatang tula, kawin sa paglayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitindig, ang bituin at araw niya ay di magtitindig. Luman ang araw ng walhating pagsinta, buhay ang langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Mabalos, sige po, turukaw kita. So, giraray, maray na aga sa tuy agabos. Good morning. So, inipuan sa tuyang primerong aldaw. Primerong aldaw sa tulong aldaw na pagpipresentar kan sa tuyang 2026 budget kan Syudad Canaga. And bago po magpadagos, gusto ko munang i-acknowledge ang gabos na yaon digdingon yan. Hali po sa Office of the Mayor, si Sir Dave Bercasio. Palakpakan ta po. Mr. Jomar Gomez from BPC Balatas. Mr. Linsoko Juni from the Naga City Arts and Culture Coalition. Acacio Manuel, tama ba? Acacio Manuel from Naga City Arts and Culture. From NACFIL, I'm sorry. Eva Marife, tama ba? Eva Marife from CBO, City Budget Office. Kaubang Maria Teresita from Naga City PWD Vendors Association. Malabo ang mata ko, malabo ang pakasurat.
Si Ma'am Annalyn Lampad. Tama po? Okay. From Abella Vendors, Reforba sorry po. Reforba Jom Rose. Tama. Okay. And then Barguin Manilin. Paki-correct na lang po ang sa kuyang pagbasa kung ano po ito si tama. Barkin. Okay. Barkin. Okay. Si Sir Rene Gumba, agar naghalim una, tamay kasibutan, mabalik na lang daa. Penera Vincent from BPC or Barangay People's Council Federation. Velasco Rosa Imelda from City Budget Office. Imperial Lilibeth from BPC. Si Ma'am Kathleen, anong apelyido kayo ni Ma'am Kathleen? Corbito. Okay. Kathleen Corbito. Dispensa po. Norman Posogak from CPDO. Atanasio Eliseo from CCN. And then Emilita Brazal from BPC. Yaon man po si Sir Magno Conag from the City College. Si Mr. Erwin Nyerba from Nasil Gaya. Kayo pong kapag mag-adal pagbasa eh. Altabano Marivic from Nasilgea also. Federico Babylin Monique, okay, from the Naga City PWD. Si Sir Alan Riondanga from Sepio. San Buenaventura Colin from Sepio. And igwa pa kitang of course, yaon si Mr. Rico Binluan, si Mr. Dennis Gonzaga, Miss Sam Foliante, and Gloria Nasol. So, po? Ay, igwa pa ka mo? Sorry, day ko na... Sige po. Gonzales Joji. Okay, pasensya na po. Igwa pa pong dain na nabanggit. Yes po, from si Miss Gonzales Joji from our Naga City Arts and Culture Coalition. Igwa pa pong daita na acknowledge. Mukhang gabos man na sisay pa. Ayaw po si Mr. Nelson Layosa kan Goat Racers Association of Camarines Sur. So, welcome po sa satuyang inot na aldawning aktibidad. So, para tawanan kita nin mas komprehensibong paghiling, pagsabot kung ano ang katuyhan ta ano yaong kita digdi. And of course, sa tao sa tuya ning welcome, apodang ko po ang samuyang saro sa mga Board of Directors kan Naga City People's Council, si Mr. Dennis Gonzaga. Diyos maray na aga sa tuya gabos no. Dako lang pasasalamat po na nakadigdi kita sa tuyang sadit na espasyo kang Naga City People's Council no. Nakakaugma na yaong kita digdingon yan dahil kumbaga ini si culmination katong medyo halawig na proseso kung paano pigbilog ang satuyang budget sa maabot na taon. Dikit lang na background, siguro si Sir Dave na atyan ang mas mataon ng mas komprehensibong overview kung paano nabilog ini. Pero ngunyan na taon,
as we move towards more transparency and participatory governance, nagi pong mission, bako lang kang local government, pati na rin kang civil society, mas magkaigwang mas bilog na collaboration and consultations. Ano ang pag-identify kang priority areas na dapat takot na ni maniligong resources. So, sa parte kang pag-identify ano si mga key areas na medyo mananggad may kakulangan pag-abot sa resources, ano si kay puan hipnuan. So si pag-prioritize kung ano si mga dapat tawaning maninigong resources sa masunod na taon. So ini po ang culmination kayan, no? So nagpapasalamat po kami sa Naga City People's Council na yaong kita ngunyan digdi tanganing mas lalo tapang mas mapararom ang partnership na ni, and hopefully kung ano man ang mga medyo gaps and kakulangan sa prosesong ini, mas lalo tapang ma-refine sa mga masunod pang taon. Iyo man sana po yan, maray na aga po sa to, Gabos. Okay, Diyos mabalos po, Sir Dennis Gonzaga. Sabi nga ni, para mas mataon pa kita ng mas komprehensibong pananaw, pag-intindi, as in impormasyon. So gusto ko nang apudan para sa overview. Si Mr. Dave Bercasio. Sige, mabalos tabi, Bel. Good morning po sa Tuya Gabos. Kadikit na background siguro. Sabi ni Dennis, culmination kang halawig na prosesong inagiyanta. Pero para sa kugaro ni pre-culmination, tayo pa kitang gigiribuhon. Pero punanta mo na duman sa giniribo kang city government together with the Naga City People's Council. Kung magigaroon naman po nito, pagtukaw kang administration ni Mayor Lenny, gusto nang present na ang apo nila 8 finish line agenda. Si 2025 finish line agenda na naka-outline into pero anum na major priorities. Ang pigahalian kato, duwang bagay. Ang nahiling ninda, pag sinasabi ni Mayor, pag nagpaplano ang government kadto, bako lang ang city government, pero the government as a whole, garo siloed, garo itong suruwayan magplano, kung matatandaan nindo. Actually, kadto, garo pala ni nostalgic sa kuta. Kang panahon, before this year, yaon ako dyan. Kabali ako sa grupo kang Naga City People's Council. Kami itong civil society na nagtataon ng komentaryo sa budget saka sa plano kang city. Ngunyan, yaon ako sa government, so kami ang ma-present and mahagad kang sa indong feedback. Kaya garo nostalgic siya. So, kadto, kung magigiron dumanindo, kada opisina, matindog sa atubangan nindo, ma-presentar kan sa iyang programa for next year, mataw kitang comment, suggestion, pa-finalize, tataw sanggunian. Ang nailing na problema, baka ngayon nag-overlap, and true enough, igong mga opisinang halos parehas ang pigi-implement, baka ngayon daiman klaro kung ano siya gusto tang abuton, programa, activity, and project-based. So, ang sabi kang administration, hali duman sa 2025 finish lines agenda, mag-cluster kita, and ang pagplano sa kapag-develop kang budget kang City Hall, dapat base duman sa mga cluster. So yan si Inotang ginibong mini innovation. Si Pandua, ang sabi dapat mas makusog na sa outcome. Minsan po ba kaya, generally, kitang mga Pilipino, pag pagpapaplano, pagtukaw ta pa lang, igwa na kitang programa, igwa na kitang activities, garo aram ta na ang gusto tang gibuhon. Kaya lang, baad da iman tuhog duman sa kung sa inta gusto mag-abot. Minsan, activity lang sinailing aram inibang gigibuhon makontribor duman sa goal. So, ang sabi niyang Pandua, pakusugon itong pagsukol kang sa itong mga ginigiribo, sa paagi kang mga simple
pero measurable na outcome indicators saka output indicators. So yan ang naka-embed mo niyan sa plano. So hopefully, sa presentation sa Aratyan, may hiling nindo ano ang gustong gibuhon, anong gustong maabot, and slowly, paano ta susurukulon ang sa tuyang mga ginigiribo. So, iyan si duwang bagay na garo innovation, batch 1. Ang batch 2, ano man si inspiration hali po da sa Regional Development Council, sabi ni Willie, ang head kang sa tuyang city planning, si gabos na 8 cluster, puon sa puon, ang nagpadalagan kang consultation, deliberation, saka discussions, ang mga chairpersons hali sa Naga City People's Council. No? Kaya si Maneglo sa health, si Bel sa social. So, gabos na mga sektor, kang nag-uurulay, ang namamayo kang pag-urulay, ang representante kang mga tao through the Naga City People's Council. Ang gusto ta, sa puon pa lang, ang nag-uurulay kang budget, bako lang ang gobyerno. Ang eksperyensya sa paano ini may implement, kita mang gabos. Di ba? So, yan ang panduang bago. So, pinakarayta si proseso, pinakarayta si rarum kang involvement and engagement kang citizens through the Naga City People's Council. Iniyo si pre-culmination dahil si pig-urulayan takadto, si AIP, si plano, saka si general budget. Ngunyan, ang urulayan ta na, si detalyado specific na budget kada sektor. No? Pero pag ikaw mong hapot na saro sa mga opisina under sa sektor na yan, available man si satuyang mga pag-iriba sa City Hall para simbagon. Kung ikaw mong office specific, activity specific, output specific na question, masisimpag man din. Or sa tuyang mga leads, tasinda si yaon ka nag-urulay kita. So, araw po kayo nagigibuntang ko niyan, sa masaroon ng mga aldaw, igwa kita ning 8 presentation, si mga co-leads ang ma-present. Bako na si taga-NCPC, tada man fair na ang ma-defend kang budget kang gobyerno, si taga-People's Council. Tsaka para may opportunity pa ako mag-question. Pag ka mo nag-present, di na ka makakahapot. So, Aratyan, pag igwa ka mo mga hapot, papaabot yan sa satuyang lead presenter, pag dain niya masisimbag, yaon si pag-iriba sa City Hall para simbagon. So yan ang mangyari. Pandua, dapat igwa, kumayo pangunyan, ta medyo late mi pala na tao, pero kung gusto nitong kopya, hagad kita secretariat, si kada budget kang kada opisina, pira ang gagastuson sa sweldo, sa pamiting, sa gasolina, sa activity, igwa ng kopya ang Naga City People's Council. So, ginibot tayo niya. Kadto, ang pagtatao sa Endo, pinagtatao ni sa Endo, last year, si presentation lang kang opisina. Anong programa, gurano si total. Ngunyan, kada line item, igwa kitang kopya. Ang gusto ni Mayor, ang gusto kang city government, pag-urulayan kang taga-Naga, kung saan gagastuson ang kada sentimo kang gobyerno. Na hopefully, si budget na maluwas ngunyan na taon, reflective kang sa tuyang mga hopes and aspirations. Ano yung mga gusto ta? Kung ano ang pangiturugan ta sa syudad, dapat dinadara kang budget ta, ang city pasiring duman kung saan ta gusto mag-abot. Kaya aligned siya duman sa 2028 finish lines agenda. So, ang discussions can go into programs, can go into budget allocations, can go into priorities. Siguro, pag igong mga question on specific program implementation. Halimbawa, yaon si Swamo, sabihin tang, dahil nindo kinolekta si basura, misugma, kadakol. Ang pakiulay ta, i-reserve ta siya Aratyan. Itong day-to-day program, actually, hinahanapan na yung pagi. Ito baga may naga-up, pwede na nindo yun ipaabot sa city. Pag may mga serbisyong din na gibo, duman. Ang gusto tangon yan, adalan ta si programa, hapon taang sa dirita, yan bang pinipresentar sa mo kang City Hall, nagre-reflect ang samuyang naiisip na mga pangangaipo, pandua, maray ba siya, klaro ba kung anong gusto niyang gibuhon. So baka araw kaya ng satuyang discussions moving forward. Mas program level, activity level, impact level, experiential level. Pero kung pagkaipuhan, taigwang programang dain na sisimbagan, yaon naman lang si department head, pwede ta naman ipaabot. So yan po ang pantulong major chunk. Igwa kitang kopya, kang detailed budget, may opportunity kita maghapot, moving forward. Pang-apat, ang kaibahan po kaya sa proseso ngunyan, dati ginigibutan ni August, according to the ordinance, dapat Agosto, nagtukaw na kita para sa People's Budget Deliberation. Ang problema po kaya baga, nag-eleksyon, so
na move si pagibo kang AIP, si budget, kaya medyo late kita ngunyan. Next week, igwana ning deliberations ang Sangguniang Panlunsod. Kung may giramnan dito sa local government code, after kang executive magibo ning budget, isasubmit yan sa sanggunian. Sinda ang may power of the purse. So sinda ang ma-deliberate, evaluate through the appropriations committee. Na member man ang Naga City People's Council. Pero si Chair Nono ang member. So, both sabihon, ang urulay with the Appropriations Committee, sinda po kaya mapuon kang deliberation in the next week, Webes, Petsa 27, kung di ako nakapasala. So, gabus na comments na magluwas sa urulay tangon yan, i-consolidate kang NCPC, katabang kang city government, para masubmit ta sa gabus na miyembro kang committee, sa kasi ibang members kang sanggunian na maparticipar sa deliberations kang appropriation. So, anything na sailing ta dapat dagdagan, mabago, ribayan, ipapaabot ta sa. So, very important sa tuyang engagement. Kung may mga comments, ipaabot ta. Kung medyo mahurigaro, pakiulay ta sa NCPC. Halimbawa, may comments pa after Saturday, tawan taning aldaw ning time para mapaabot, mabali duman sa comments, maitao ta sa sanggunian. Ang last point na lang, kaya siya para sa kuya pre-culmination dahil maski during the deliberations sa Appropriations Committee, bukas pa ang budget, ang plano para sa komentaryo ng mga citizens. Ako ikot ang pag-iriba na mayo igdingon yan, or may mga taga-naga na dayman member kang Naga City People's Council, gusto nila magpaabot kang sa mga suggestion, mga programang gusto nilang pa-implement sa city government. During the deliberations, hanapan tampaagi, may katabang ang city government, kaya ba na ng WeSolve, ang People's Budget Coalition, pigihiling paano pa mas maging bukas ang proseso na paggobyerno sa Naga, pinaagi sa pagpublisar, make available. Gusto ta, kada na ganyo may access sa plano, sa programa, para pag ini-implement, bago i-implement, may suggestion kita, pag ini-implement na, pwede kita mag-evaluate, mag-monitor, magtawakan sa tuyang mga suggestion. So, magiging matrayon po ang gobyerno, magiging maray ang pagpadalagan kang gobyerno kung gabus kita kabali. So, yan ang 5 mensahe po. Alisa mo, dakulao na parte kang planning process and budgeting process kang City Government of Naga, na digdi lang yan nagpuon. Siguro ang ibang LGU igwa naman, digdi lang naka-institutionalized na ang budget kang gobyerno ipipresentar sa tao, pinaagi sa Naga City People's Council, bago ma-finalize as in maaprubahan kang Sangguniang Panlunsod. So, i-maximize si opportunity. Sabi nga ni Bel tsaka ni Dennis Subago, medyo late nyo yan dahil late kita nagpuon, pero next year, masaamayan ta ang proseso. So, magayon po ning warm up, and kung may mga specific suggestions kita para sa Atyan, para sa Aga, para sa Sabado, pwede tang mapaabot para mas mapakarayta si proseso kan sa tuyang pagpadalagan kang sa tuyang budget presentation. No? So, yan muna. Bago ko lang itao si Allen, si sa tuyang first presenter sa cluster, babasawon ko muna, pero atyan, hanapan mo yung paagi na ma-flash. Day ko aram kung day ko piglaag dyan. Nag-uuna, garo ko na igo ako, igding suway. Babasawon ko man lang si income, pero atyan po, bako sa atyan. Kung bako sa Aga sa Sabado, ipipresentar mi para mailing nindo. Ang total income kang city next year, projected na pagbabaranga-bangaan, ang amount niya, 2,122,357,059. So, yan ang sa tuyang estimated income for next year. More than 50% kayan, 58%, 1.2 billion, hali sa national. Itong tax sa kasi ibang sources. Tapos, ang locally generated income, 896 million. So, mas dakula pa si national kaysa local. No? Demo na, basta explain mo po ni in the coming days. Dapat yaon lang kamo para nahilin nindo ni. So, yun ang first message. Ang madadangog nindong detalye kada opisina, ang binabaranga-banga ta, ang kabilugan kang budget kang City Government of Naga next year, around 2 million. Estimate dahil kabali dyan itong mga income na pwede ta palang ma-kolekta. No? So, yan. Tapos, ang pinakadakula na investment next year,
yaon sa education and empowered citizens. 209 million. Meaning, ito ning actual money na maihiling nindo kada opisina igwang programa. So, 209 million, sunod ang health, environment. So, aratyan, ipa-flash tani para maihiling nindo sa tuyang breakdown. And, kabali sa ginibuta po ngunyan, na day pareha sa ginibuta last year, igwa kaya sa pagbudget kang gobyerno, igwa siyang inaapod na Local Development Fund, suway duman sa General Fund, igwa pa siya ning Local Disaster Risk Reduction Fund, na suway sa General Fund. Dati, suway magpralano, ngunyan, ginibuta, kairibanan siya sa bilog na budget. Kaya, nasa 700 million si actual program. Sa si 2 billion, kukuha ng patong pang sweldo, pang bayad kuryente, pang bayad utang. Itong para sa programa, mga 700 million plus. So, iyan ang madadangugta na kada sektor, igwang portion kang 700 plus million, iyan itong i-implement na mga programa. Ayan. Kaya, pasalamat kita sa NCPC, kasabay ta hanggang Sabado, sasaro-saroon ta si 8 sektor para kung igwa kamong mga hapot or suggestions, mapag-uulayan ta yan. Iniimbitaran ta si mga chairpersons na magsabay at yan with the co-chairs, kung igwa kamong gustong idagdag on the deliberations. During the consultation stage, makakatabang man po para mapararo mang sa tuyang diskusyon. O yan. So, garo okay naman to pang introduction. Aratyan po, sunod-sunod na, ang pakiulay mi palan sa mga opisina, kung matapos amay si inot na cluster, ready na si sunod. Iyo man ang gusto kang appropriations para di masayang si satong oras. So, aratyan sa education, rayaw na igdi si iba, diretso kita sa education, aratyan. Yan mo na po, maray na aga, baday ko po kibel. Okay, mabalos tabi, Sir Dave. And para po tawan ng emphasis, ining sa tuyang ginigibo po ngunyan, para sa kaaramang kang gabos, ini po sa irarom kang espiritu, bakong maraot na espiritu, espiritu kang ordinansa, kan Syudad Canaga, Ordinance number 27-072. O itong inaapod na ordinance, further strengthening transparency and the people's participation in governance in the city of Naga, na nakatutok po duman sa proseso kan pagbabudget kan Syudad Canaga. So ini po ang kakaibadig di sa tuya, halipot lang na pagtataoning description. Panduwang taon ini na ang NCPC nagigibon sa panginginutan para i-presentar sa publiko ang budget kan Syudad Canaga. Bako lang duman sa budget, kundi maski sa pag-identify kan mga specific plans and activities kan sa tuyang lokal na gobyerno. And nagkaperang anunsyo lang, sa gabos po na yaon digdi, nag-attender sa tuya, iguan po kita dyan ng free-flowing coffee, kung medyo tinuturong ka, magsadiring kayod na lang, darahon ang sadiri sa gilid, may gripo dyan, free-flowing yan, pwede magkarigos, kung gusto, para da itong kaon. Si habo man magkape, igwa dyan pwedeng dulce, para imbis na maghakay, magsurusup-sup ka mo ng kung anong bagay dyan. Pero dulce lang. And at the same time, live po kita sa Naga City People's Council -NCPC Facebook page. And we are also live sa Naga City Government Facebook page. And siring man sa YouTube kan Naga City Government. So para po duman sa tuyang mga kababayan, mga Nagenyo na posible na magdigdingo niyan sa NCPC, pwede ka mong magantabay sa mga page na nabanggitan ko. And sa indo pong mga komentaryo, obserbasyon, suwestyon, pwede po nindo duman i-chat. Dahil public presentation ini kan budget kan syudad, ang gabos po iniingganjar na makipag-participate sa diskusyon na ini. Okay? So, sa mga medyo gustong magbawas, bako maning weight, kundi baka napapaihi, yan po dyan sa tuyang CR, sa indong tuong parte, yang may kurtina na color gray. So, magtuktok na lang kamo dyan. Okay po, sa pagpapadagos gusto ko lang pasadahan ang sa tuyang magiging programa sa bilog na maghapon.
hanggang mapasadahan taman si anong mangyayari sa susunod na aldaw. Although nabanggitan sa bago ni Sir Dave na kung matapos kita ning amay, as in available naman si masunod, pwede tanang isa lang. Pero oni si pangkabuan tang programa, alas 10:30 sundong alas 12 ang ma-present po na cluster ay itong Culture and Arts Cluster. So, magkakaigo ng lunch break, pero mayo kitang maitataong pangudtuhan, mauruli kita. And then, pagkahapon, alauna hanggang alas 3, nakaschedule man po ang Empowered and Educated na Genius Cluster. Pag alas 3, sundo alas 5 ning hapon, ini man po oras kan Safe, Secure, and Humane Communities Cluster. So, hanggang doon lang po matatapos ining activity sa aldaw na ini. Sa aga po, November 21, 2025, may halipot man po kitang preliminaries, 8:30 to 9. And then pag alas 9, sundong alas 12, oras man po ini kan Healthy na Genyo Cluster. Pag alauna, sundo hanggang alas 3 nin pagkahapon, oras man ini kan Social Protection and Inclusion Cluster. And pag alas 3, sundo alas 5 nin pagkahapon, oras ini kan Environment, Infrastructure, Housing, and Urban Development Cluster. Sa day 3, November 22, 2025, alas 9 po girare kita mapuon, oras ini kang Thriving and Inclusive Economy Cluster. And pagkahapon, alauna sundo alas 3, oras man ini kan Transparent, Digital, and Accountable Government Cluster. So, giraray, ining periodong ining presentation as per schedule, pwedeng magbago. Depende kung gurano karikas o kabagal sa tuyang presentation, as in interaction, engagement kan sa tuyang general public. Okay, so yan po ang sa tuyang dalagan, puun ko niya na aldaw, sundo sa November 22, 2025. Okay, ang proseso po ngayon kan sa tuyang presentation ay simple man sana. Kang nakaaging cluster workshop, ini po pinamayuhan kan mga sectoral representative. Sa punto ngunyan, ining budget presentation ay ipipresent na kan government side, of course cluster approach man giraray, provided na itong mga departamento na nakapalaog duman sa cluster na ito, inaasahan ta po na presente digdi. Ninhulit akong igwa po nin mga kahaputan ang sa tuyang mga sektor, duman sa detalye kung gura ano taiyan, o baka may nahiling sindang kulang, hopefully may masimbag na mga department. So, at this point, sa Culture and Arts Cluster, ang ma-present po ka ini, mayo man iba, kundi siya man sana. Tataon po kita ning giya ka ini ni Mr. Sepio ni Mr. Sepio man, Allen Riondanga. Palakpakan ta po. Thank you, Manibel. Sa gabos po sa tutuya, marahin na pagkaaga. Sa kuya pong kaibahan sa arts and culture sector, ang sa kuya pong partner sa sektor, si Dennis, of course si Kuya Dave, dyan po sa duwatang Board of Judges, ki Ate Emmy, taki Manay Mape, sa tuya po gabos. Sa mga pag-iriwa po sa NCPC, mayo si Sir Elmer, sa mga pag-iriba po sa City Hall, maray na pagkaaga po sa tuya. Baya po nindo kung i-present, iyon na po itong proposed local expenditure kang syudad, manungod po sa arts and culture and heritage. Recently po, may pagbabago lang, dati pira kaming iribahan sa sektor, sa cluster. Kaibanan ko si NCYDO, kaibanan ko po si ITPO.
Kaya lang po, recently, nailipat ang ITPO towards economic. Nailipat man po ang NCYDO towards transparent and participatory governance. Kaya po sa cluster, ngunyan, sulo po ang CEPIO sa cluster na ining arts and culture and heritage. Garo da inaghihiro. Ay, digdi na. Sige po, paano na lang? Next na lang. Sige po. Ang budget po na iniyo, nakasusog duman sa vision element number 5 na pigtarabang tabangan ta po gabos na gibuhon through a series of consultations sa manlain-lain na sektor. Ini po si conserving and building Nagas arts, culture, and heritage for future generation. So, ini po si mga deliverables ang opisina, basically si ma-deliver kang culture and arts deliverables na align po dyan sa vision number 5. Itong administrative and support services kan opisina, si events management and protocol services, as in po si arts and culture services. Ngunyan po sa opisina, by the way, may pagbabago. Next po. Yan. Pag kumahiling po nito, kang June, 41 kami na empleyado. Ngunyan pong July, kang aking July naging 31. Kang August, ngunyan pong presente, 27 na sana kami. Taano po, dahil po igwan ng mga nag-signify na dahil magpa-renew, kang July, and kang Agosto po, ang Public Information Services Unit, yaon na sa Naga City Mayor's Office. So, ini po ngunyan, ang setup ta po ngunyan is now with the Mayor's Office. Ini pong live streaming ta. Dahil po ang public information, yaon na po sa inda. So, ang mapadalagan po, kaitong sa tuya pong deliverables for arts and culture and heritage is this 27-man team kang opisina. Next po. So ano po ang budget in komparasyon sa ipipropose sa 2026 in kontra sa taon 2025. Okay. Ang pigpropose po under the AIP is around 33.5 million. Pero po kang nagkaigwaning deliberation ang ehekutibo, siring man po ang budget office, nag-arrive na magtaod po ning ceiling for 2026 budget. So katapos-tapusi po, ang nag-arrive na number, na figure is 25,550,356 pesos. So ano po yan? That's a 39.87% increase from in comparison sa 2025 budget. So, kuyan po yan. More or less around 7 million ang idinugag na pondo sa opisina. Sa po madaralagan ang 25,550,356. Masabi kita, ito kulaon man na maray. Pero po, pag hiniringtan na po yan sa pagkataraman nyo, uya po siya. Next po. Next po. Yan. So, nababangha po siya into major final outputs. Okay? Enot, ang administrative and support services, yaon po dyan basically nakakompound si pagpadalagang ng opisina. Si sweldo, si operasyon, si training kan mga tao, si pagmantinir kan mga bihikulo, pagmantinir kan mga ekipahe, yaon po dyan nakasaliot, that's 10,832,356. So, yaon din po dyan, pati si mga supplies kang opisina, si sa telepono, si sa internet, dyan po nakasaliot sa pondo po na iyan. Ang support to operations po, na 60,000 pesos, iniman po si para sa performance evaluation kan mga empleyado. So, may 60,000 pesos po dyan. And, igwa po kitang operations, primarily categorized or composed of 2 sub-major final outputs, events and protocol services, na yaon po dyan, ang total is 10,278,000, and arts and culture services na nasa 4.3 million. So ano po si detalye pa kaini? Next po. Okay.
aram ko po nagaro hanggang 4 lang supposedly si dapat i-present, pero po sabi ko baka kung may panahon, papasadahan lang, pero po nag-advance kaming copy sa Indo, kay itong LBP form number 2 sa LBP form number 4. Yaon po duman ang detalye kung paano pigtaman nyo ang budget in terms of account codes, siring man po sa inmadalaga na programa, ining mga kwarta po na ini. So pag abot po sa administrative services, araw po ang sabi ang pasweldo ta po yaon sa around 9 million, si training po ka mga empleyado, 150,000 pesos, si pagmanihar po kang records, 10,000, si supply na kaipuan kang opisina, 580,000 pesos, pababa, sabi, ma'am. Next. Then, kaipuan ta pong pondo sa pagpakarahay kan mga ekipahe, may tulo po kaming auto sa opisina, so may 300,000 po in a budget for repairs and maintenance, at least po 100,000 for each of the vehicles. Sorry po, apat na bihikulo kang opisina. Then, may mga kaipuan na po kitang ipairahay na mga gamit, mga sound system, mga computers, so yaon po yan dyan sa 400,000. Then, dahil po ang opisina ngunyan ang nagmamanihar kang pagcore, around 300,000 po ang repair kang building. Urog na po ngunyan, nakaipuhan na mara ipa-repair, taka nakaaging bagyo, pirang damages ang nangyari duman sa tuya pong pag-core building. Then of course po, igo kitang 74,000 para po yan duman sa travel, telepono, internet. Next po. Sa support operations po, igo kitang performance review, may budget po yan na 10,000. And of course po, kaipuhan man ka mga opisina mag-team building, may budget po lang yan na 50,000 pesos. Next po. So, digdi po kita sa operations. Sa events and protocol services po, nababa nga po ini sa magkapira pang subcategories. Ang inot po dyan, itong inaapod niya itong commemorative events. Iyo po ini si mga national significance, local significance, na igo po kitang pigigirumdum. So, ang example po dyan, si 15 Bicol Martyrs, matapos po kita sa death anniversary death anniversary or martyrdom ni Jose Rizal sa December 30. Each of the occasion, may budget po yan na 20,000 pesos. Dati po 40,000 yan. Pero dahil po igwa na kita mga kagamitan na dati pigrerenta ta, ngunyan igwa na kita, so nagbaraba po ining mga costing ka ini to 20,000 pesos. Ano po ang gagasto sa yung kadakalan? Si RIT, si Burak. Ano po? Si pagkakangkatong mapakaray pagkaaga. Asin po kung may kaipuhan man na ayuson na mga dekorasyon sa lugar. Next po. So, by the way, duman po sa kuya na yan, commemorations, total po kayan 220,000 pesos ang alokasyon. For festivals and events, ini po ang mga nakasaliot sa festivals and events. Kung maihiling po nindo, daijang kaibahan itong mga okasyon kang Peña Francia Fiesta. So, ito pong military parade, Miss Bicolandia, ano pa to? Civic parade. May suway pong budget na duman under the special purpose appropriations. Specifically, Peña Francia Fiesta expenditures. So, ano po ang kabali po digdi? Enot po si Pentakasi kang kaakian, iniman po si kontribusyon ta sa Children's Affairs. So may 100,000 po kitang budget dyan. Na nagkakataon na kakasabay sa okasyon kang kapiyastahan kang Santo Niño. Pero po ini kaya may proklamasyon declaring the third Sunday of January as Children's Festival in the Philippines. Then, National Arts Month po, may budget kitang 400,000 for this. Yun na po inisi sa Carao Festival ta. May Fiestang Chinoy po kita na 100,000 budget. Then, ibami po kunya na taon ang Philippine-Spanish Friendship Day dahil po igwa kita kaning local ordinance na nagsasabi na dapat igwa kitang selebrasyon na siring. So may 100,000 pesos pong budget dyan. Si Tagboan po, pinasaliot na po ni Mayor Lenny sa satuyang budget at 2.5 million pesos.
Pero po, si kamautan mingon niya, nag-uulay nga ni kami ni Sir Dennis, na once mag-open itong lungsod, mapirit po kitang magbali, at least po to free up this money and use this for other arts, culture, and events of the city. So, iyo po to si target. Pero po, for the meantime, para makaagwanta na kita sa mga pagpaplano, for the September events, dahil po ang Setyembre, man ang Philippine Creatives Month. So, may nakatagama na pong 2.5 million. Then, may dugang po sa mong okasyon, dahil po naging matrayon po itong flower festival na ginibo sa Pakol, pigsaliot naman po sa tuya, si okasyon kang sa Pakol. So, 200,000 po ang budget for next year, duman sa flower festival. Asin po si Kamundagan, may budget pong 1.5 million. Si Charter Anniversary po, nasa kabangang million. Next po. Ang sunod po, itong manungod sa mga seremonya or special ceremonies. Ano po ang mga yaon dyan? Si mga pag-award. Kung may kaipuan po mga awards na gibuhon, pagtauning onra, asin po pagkomple duman sa satuya pong Republic Act on heraldry, proper disposal of the Philippine flag, siring man po si pagribay po kan mga bandera. Tayaon po yan sa mandato kan opisina na siguraduhon po na nasusunod na itong law on the flag. So, may budget po sa recognition na 240, may flag disposal ceremony po kitang 50, and ini po si pagbabakal ng mga bandera, 210,000 pesos. Ini po nakabase, nakasusog sa historical expenditures. Hirak ning mahal na Diyos, day pa man nagmamahal ang cost kang bandera. Iyo pa man po giraray. Next. Sa iraron po kang ordinansa kang opisina, nagkataon man na yaon sa mo ang pagmanihar kang City Hall Coral, may total budget po yan na 608,000 pesos. So yan po ang pagkadalaganan kang gastusan na iyan. Ngunyan pong taon, for this year lang, kay po ang talang pong bakal na ning bagong ano nga ni iyan? Organ. Dahil po, paraot na itong ginagamit po ninda. Minsan po ang tiklado, suway na sa dalagan kang boses kang soprano. Kaya po kay po ang tanaman nagbakal ning panibago. So, next po. For events assistance services, iyon na po initong pag-procure ta ni mga sound system na ginagamit ta to support other city activities. So, ini pong sound system na arog kaini, may proposal po kitang magbakal pa ning LED wall na pwedeng ibugtak sa Naga City People's Hall, asin po duman sa Santa Cruz. Dahil po, rogado na pong marahay ang satuya pong mobile LED wall. Pangadua po, this will also ensure na dainaman marugado ang sa itong mga personahe. Ang pagbibilog po ng LED wall would require around 6 people. Pag-install and pag-dismantle. And very prone po kaya ang satuyang gamit sa wear and tear. Kung pakatapos, makabit, matanggal. So, kaipuhan ta na pong mag-develop katong mga existing tang mga lugar as a people's assembly areas na igwanang gamit na kinakaipuan. So kung kaya tanang malaganan ng in-house sound system, in-house LED wall, mas maray. So yan po si budget niya. May around 3 million for built-in audiovisual duman sa Santa Cruz and People's Hall. Then kaipuhan ta naman po magbakal katong mga karibay po kaini. In fact po nag-dispose na kami around 10 speakers na po ang na-dispose kang opisina. In fact po, pipira-pira na lang po ang nagagamit na speakers. Next po. Digdi po kita sa Arts and Culture Services. Nababa nga po ini sa magkapira. Inot po heritage preservation. Ngunyan pong taon, may budget po kita, supposedly, may budget na kita para po magpa-training ng mga tao para po sa restoration kan sa tuya pong mga heritage structures and monuments. Kung iikoton ta po, may raot na ang 15 Martires, may raot na ang Plaza Rizal,
igwana din mga cracks ang barlin. Kaya lang po, susog sa guidelines ng NHCP, dapat trained ang ma-restore kan mga structures. Taminsan, itong supposed restoration, ang nangyayari, iyo palugod ang nakakaraot kang istruktura kan sa tuya po mga monumento. Example, 15 Martires, dapat po kayan dahil pwedeng gamitan ning may thinner. Dapat po latex sana, latex-based or water-based na paint. Ang problema po si mga previous restorations ginaramitan ning mga may thinner. So ngunyan po apektado itong sa tuyang semento. Kaya po kay puwantang ipa-training, at least po may maipadara kita na mga empleyado kang City Hall, probably from the Solid Waste Management and City Engineer's Office, on the restoration of our monuments. May budget po yan na 150. May surat na po kaming pigahanda sa NHCP, duman sa talyer na inaapod para po magpa-training. Ang sunod po, si pagkondusir po ni mga heritage walks, saka mga lectures, saro po ini sa pigtutulod kan sektor na ang pagkanood sa arte asing kultura para sa gabos. Kaya mahalaga na iikot taman. Maray pa sa ibang Tagaluwas may apresyasyon kan sa tuyang kultura. Si Tagalaog, kulang ang pagkanood. Mala nga nita ang 15 Martires, ang apod, plasang cake. Diba? May mga aki na dahi nga ni aran kung anong apod kang Plaza 15 Martires. So, we have to continue educating our younger generations of our roots, lalong-lalo na po ining mga istruktura, mga lumang istruktura sa tuya pong lugar. Then, si pag-insular po ng mga local historical markers, so na po nagkaigwang meeting si heritage groups, heritage si mga si mga conservation groups, pig-urulayan po ining manungod sa pagbugtak ng markers, pag-identify katong mga ipapa-enroll sa Philippine Registry of Heritage. For next year po, may budget kitang 250,000 pesos. Another po, nag-budget po ngunya na taon ng 650,000 pesos para magpuunaman po kita kang pagbago, pagpakarahay, pag-improve kan mga street names kang syudad. Urog na pong gayo ang inot na tatargetan po kaini itong yaon sa Heritage District na pigihiling kang syudad. Pag nahiling po nindo, ang sa tuya pong mga street markers, may UP, may napinturahan, may dain na pinturahan, may sticker, may piglettering lang. So, ang kamautan po kanito, standardize our street names. Kasi po parte ini, kang pagparambong, pagtulod, kan sa tuya pong kultura, as in heritage. Dahil po lambang pangaran kang lugar, igwang istorya na pinagpuunan. Then, ito pong Local Heritage Registry, may budget naman po kita ng 250,000. Kaya puhan po ka dyan ng research, na iistorya ko na po ini sa tuyo po mga pag-iriba sa arts and culture sector na madugo ang pag-enroll sa NHCP, kaya puhan ng research, bako lang po ining simpleng listahan, kundi po lambang heritage structure, gigibuhan po ning sarong pag-adal, bago po may enroll. Bako na po sa itong garo, ang katedral ngaya, ibali mo sa listahan, o ibali mo ngaya ang seminaryo, bako po siyang siring na kayan. Kaipuhan ta na pati ang mga titulo, deed of donations, transfers, history kang pag-irahay, sa sarong dokumento, bago po siya mai-enroll. So, it would require so much, much research, kaya po piglalaganan na po sa ning budget na 250,000 pesos. And parte po ini kan sa tong compliance duman sa baagong heritage law. Dahil po ma-qualify ang syudad for a seal of good local governance and other awards if we are not able to comply with this requirement. Next po. For arts management and creatives development, igwa po kitang big budgets ng sa artist registry na 50,000 pesos. Ini po si pangangaipo na magkamirid bidan sa irisay baga talaga ang kaeribanan sa sektor. Igwa na pong ordinansa na pigpapanday sa sanggunian. Hopefully maipasar
na magkaigwanan ng istruktura sa ngunyan po kaya voluntary sa satuyang artist registry. Pero ang target po ng opisina, kung dai pa man gabos makaabot sa individual, at least si gabos sa mga grupo ni mga artists, heritage workers, cultural groups, igwana mo na po kita ning listahan. Creatives upskilling workshops, ini po si kamautan ka ini, ka nag-uulay po kami kanina Pading Dennis, is that totoo, talentado ang sa tong mga artista, pero may mga pangangaipo na dapat na mga pagkanood, na kaipuhan, ma-supplement o ma-complement duman sa indang talento. Halimbawa, sa visual arts, matibay ka magpinta, pero baka kaipuhan mo din yung pagkanood sa curation. Baka kaipuhan mo din pagkanood sa pag-market kan sa imong gibo. Baka si mga musikero, kaipuhan ta din ipa-training on music production. Bako lang si pagsurat. Parang nagko-complement. So, ini po si creatives upskilling. Or, pwedeng magkaigwaning pag-urulay ang mga parasurat, asin ang mga musikero. Tangarig, si mga liriko, sa kasi mga musikero, nag-igwang interaction, no? Na maparambong pa kan sa tuya pong art scene sa syudad. So, may budget po yan na workshops. This year, next year, may budget naman po kitang 700,000 for competitions. Kami po nagtutubod na saro sa matais kan sa tuya pong makayahan kung igwa pong mga kompetisyon, karon man lang po sa sports. Sa ngunyan po sa Naga, mayo kitang artistic competitions. Nagkawara na nga si dance competition, nawara na si mga singing competitions. Mayo na po ba kita kayo ngunyan? So we're trying to maibalik po yan si mga literary competitions, painting competitions, so may budget pong 700,000. Then, may budget din po for art exhibitions, bako lang po sa pagpinta, sa retrato, kundi pati sa arkitektura. Tasailing ko po mahalaga na may kontribusyon, dakulaon ang kontribusyon kang arkitektura, lalo na po duman sa kamautan kastong alkalde, ni Mayor Lenny, duman sa ibang thematic teams kang 2028 finish lines. So, kaipuhan pong i-engage si Gabus na yaon sa visual arts. No? Iniman pong incentivization of creatives and art collectives, iniman po dahil man po kaya pwedeng libre Gabus ang serbisyo kang sa tuya pong mga artists, cultural workers. Araw po ang sabi ko sa bago, igwang pangaipo for research, igwang pangaipo sa pag-facilitate. Ini po si kukuan ng taning budget para po makompensate man ang sa inda pong mga serbisyo, as in esfuerzo, na itatao para sa satuya pong syudad. Next. Cultural education. Ini pong budget na ini, supposedly, yaon po ini sa ITPO last time. Pero dahil po ang ITPO will be focusing on tourism and investments, pigmaray pong ilipat ang budget sa samuyang opisina, kung sain, ini si budget kung paano mas pang i-improve ang mga museo sa laog kang syudad. Bako po ini si pagibong bagong museo kang syudad, kundi tabangan tango na si mga existing museums na igwana kita. Dahil, kung sa kadakulan na kang museo kang Naga, dahil pangani kumbaga dahil pangani sinda nakaka-anchas, kumbaga, may pang need na igwa kitang gibuhon na sa diritaman. Pero pag natabangan ta sinda, baad in the coming years, mas maray na igwana po kitang sa dirita naman na museo. Dahil napakusog ta naman si iba pang mga museyong matabang na mag-igong museo ang syudad. Then, cultural publications, may 200,000 po na budget. Target ni po dyan, duwang cultural publications featuring ining mga literary works, mga artists. Dahil po, sabi nga ni Dennis, kaipuhan ning, kumbaga sa kuyan, nagmamarket man dapat. Nakakaabot man dapat ang satuyang mga istorya sa ibang mga lugar. Taiyan po ang nagiging fuel para po mabakalan, kuanon, and hopefully
through our publications, igwamang kitang makatabang kita duman sa pagkumbinsi na igwang mga taga-Naga na pwede man maging national artist or international artist. Then, lastly po, ining Flag and Heraldry Code Workshop, dahil po may pangai po kani, ang target po kani sa sunod na taon, si mga high school, senior high schools, at least si mga senior high schools. Matrain si mga scouts ninda on the proper use and disposal of the flag. Tangarig pong, dainaman po natatambak, ipapadara sa mo sa opisina para suluon. So para po si mga eskwelahan, pwedeng si mga eskwelahan, yun naman ang maging mga lead, alam mo, ang mga barangay, igwa mga dain na igwa ng mga worn out flags, di dumana sa eskwelahan, ipasabay si pag-dispose kang bandera. So, next po. So, iyan po. Ang hagad lang po kang sektor, given this budget, na ini po may maaprobahan, dahil ini po gabusma naka-align sa strategic goals ng syudad as inurog na pong gayo sa 2028 finish lines kan sa tuya pong alkalde na pig-adaptar man kan syudad. Siring man, align po ini sa pig-aprobahan na annual investment plan kanakaagi pong simana. So gabus po ito, kabali na po duman sa nais-submita na annual investment plan. So, iyo po yan para sa Arts, Culture, and Heritage Cluster. Salamat po. Salamat tabi, Sir Allen. Okay, bueno mga tugang. Baka po igwa ka mo nin mga gustong ipaabot, iklaro, ihapot, base duman sa detalyadong mga activities, projects na ipinagpresentar kan Culture and the Arts Cluster through Sir Allen. Sububukasan ta po ning halipot an sa tuyang pag-uurulay. Pwede po magtaas na lang ning kamot. And by the way, kung may mga komentaryo po duman sa tuyang page sa Naga City Government and NCPC, ibubrought out po, ibibring out po yan digdi para masimbagan kan maninigong opisina asin ahensya kan sa tuyang lokal na gobyerno. Igwa po, okay, inutunta po si Mr. Dennis Gonzaga. Bako ba ning kahaputan muna pero siguro to trigger our interaction for this morning. Saro kasi bago sa itong napag-ulayan prior sa presentation ni Pading Allen, itong duman sa cultural publication dato no kang tawang ko lang ning dikit ning context kang pigbibilog kang pinag-uurulayan mitong kung tano taigwang budget for cultural publication man ang gadyan de kaya na reflect digdi padi isaro sa pag-urulay duman sa ELA igwa kitang kamauta na gusto tabagang magkaigwa din eventually ning national artist na haling Naga or Camarines Sur. Ang pagbi-build up kayan kang portfolio kang sarong would be national artist, importantehon sa iyang career itong publication. Kuyan, igwa din kitang pigkakasa na itong garo balaog awards, garo that's the term na itong garo every 3 years para din ma-recognize ta itong mga kuyan, mga cultural workers, creatives na nag-excel sa field ninda, igwa kitang araw ka na recognition. And dakulang party kaya, tanganing, kumbaga ma-depoliticize mo rin ang pagpipili, kay puhan, backed up siya ng publication. May duwa siyang elemento, itong inaapod ng promotional, saka itong inaapod ng itong cultural. Si promotional, itong sabi nga ni Pading Allen, itong paano mo bi-build up si si mga local paano mo siya i-sell, paano tayo ma-market kay puan tang maging proactive sa bagay na yan. Dakulo na kitang mga creatives pero they pa din kita halos nakaka-penetrate into crucial markets, national and global. So kay puhan tang tawan ng assistance sa araw kan level. Pangduwa, itong cultural component. Anong ibig sabihin kayan? Tanganing pag igwang nag-research sa to, no?
Or sa future budgeting, kung kay puhanta ni mga baselines, kung ano si performance ta, igwa kita ning babanggaan ning publication, ini si mga pangyayari, si mga gustong mag-research, pwede kitang pwede kitang mag-produce ning journal hali dyan, so si mga researchers na gustong mag-publish, so iyan sipig ta-target na rin. So igwa itong promotional component, saka igwa man itong cultural component na archival, educational, yan din si pigtutulak ta para mas lalo tang ma-enrich ang satuyang advocacies manungod sa arts, culture, and heritage. So iyo po to si garo contextualization katong sarong na-raise to kasubago itong kahaputan na to. So iyo man na po yan. Baka po may kahaputan pa kita. May kahaputan pa kita. Yan, sige. Sige po, kung mayong kahaputan, baka pagtao lang ning emphasis duman sa importance kang tig-present kang culture and arts because bako ini usual sa mga nakaaging panahon. But at this time, tinatawan talaga nin importansya si arts and culture digdi sa Naga para sa nasabi po ni Sir Dennis. So bako lang tuyaw kundi apresyasyon sa bagong inisyatibong ini. So wini-welcome ta po ang gabos para magpaabot kayan. Paki-mention lang tabi ma'am kang pangaran as in organization. Thank you. Okay po. So ako po si Architect Sen, representative po or president kang Nueva Cáceres Heritage Movement. And then I would like to take this opportunity to thank Sepio for having this one and then giving much importance to our heritage digdi po sa Satuya pong syudad. And then we really appreciate because there's a lot of activities concerning yung heritage na po. And then we are hoping na we continually educate ourselves and promote also to sa mga kapwa mga taga-Naga kung ano po ang importansya po and then ang satuyang kaugmahan na mahiling po na buhay po ang heritage po digdi sa satuyang lugar. And then so on behalf po of our organization, we would like to thank Sepio sa panginginot po ni Sir Allen. Salamat na maray. And then we're looking forward sa mga projects na nakalaan, and then we would like to say na we are in full support sa anong man pong mga plano. Okay? So salamat po. Okay? May mga concerns po gayud pero siguro mga mga very man lang to. Thank you. Thank you po. Okay, salamat tabi. Madam, yes sir? Digdi ka na po. Actually, ang hapot ko itong year-round baga ang activities mo, sir. Katrabaho ko si Rico Binloan po, librarian. Nailing ko naman sa mga program. Garumay kitang program sa November 1 and 2. Undas. Ako kaya, naisip ko ini kasi there was a time may donor sa Rocco Library, ang family Deliaco. And nagkiklaim sinda na sinda si owner kang City Cemetery, Concepcion Cemetery. Historically, sabi niya, at that time kahit to, pag bako kang Katoliko, tigbe-buried ka sa public cemetery. So, kadaklan, tigbe-buried sa Peña Plancha. So, sa mga issue niya that time, kaya nag-surface si name niya before, was she was fighting for, kasi di ba may road expansion sa parting Concepcion. Ang nilalaban niya, kasi pag nag-expand ito yung kalye duman sa Concepcion, tatamaan si Sendang Mosoleo kang family, si the late Leonor Deliaco. And sinda si donor kang Concepcion na cemetery. So, parang pinaglaban niya hanggang sa Manila. And kaya din nadago si road expansion. Ako ang hapot ko lang is, paano sorry, tig-chat ko sa'yo, kundi, paano approach kang city sa party kang arts?
duman sa mga nagkagarada na mga dating mayor, vice mayor, councilors, na naging parting significante kang city. Ano ba yan? Kasi may mga single out kitang mga, aside from naming their streets, yun man na yan, sir. Pero baka pwedeng makonsider. Thank you. Thank you, Tabi, Sir Rico. Actually po, yaong kita sa pag-agwanta ka ini, nagkataon lang po nagaro ngunya naka-personality focused kita. Bako pa itong pangkabilugan. Given nga ni na may kakulangan pa ang sa tuya pong resources. And of course, kaipuhan ta po ining pag-urulayan together with the sector. Bagay po na ini. Pero po, just siguro, para lang po ma-i-push lang, igwa pong kini po kapag napag-ulayan pa sa nasuudma, although, dahil ko aram kong konektado ini sa hapot ni Sir Rico, sa public cemetery kang syudad, dyan nakalubong ang last governor of both Cam Norte and Cam Sur, Andreson Garchitorena. Sa po sa pinag-ulayan sa UDMA is, ibali na siya sa cultural map, siring man, ang pagbugtak ang marker as an enrollment kaini sa Philippine Registry of Cultural Properties. Nagpupuon po kinaduman sa arog ka itong dahil ko po aram kung iniba si direksyon din na ihiling ni Sir Rico. Pero si Samuya po, dumang kami nagpupuon sa igwanang datos, igwanang research document kung baga. Dahil araw po nga kang sabi mi, kaipuhan, igwa kaming makaputan, and may align ini duman sa PREHER, Philippine Registry of Heritage. Pero po, this is a good insight. In fact, sabi ko nga naglaog sa isip ko lugod, sinadalan ko sa TV Patrol. Sa Metro Manila, gabos na mga nag-contribute sa syudad. Kada November 1 and 2, pigala ganan burak kang City Government of Manila. Kung iyan po garo sir si Kuyan, we will look into this. Pag-urulayan mi din po sa pag-iriba sa arts and culture sector and have this presented to the mayor. Tasailing ko po dapat si paggirumdong bako lang sa mga seremonya, kundi si mga simpleng gesture of remembering na mahiling lang kang at least si nagbibisita sa sementeryo na nag-aagi man duman, ini pala nagtaoning marhay na kontribusyon sa syudad o sa probinsya. So we will look into it po, Sir Rico. Kaya po kami lang po pag-urulayan sa sektor para po maibali mi duman sa annual investment program. Thank you po. Pero relasyon ka ito, ano ba ang hinahagad tang action ka ito? Maibali digdi or makonsider naman sa masunod na proseso ng pagpaplano? So, okay na sa indo na isunod ini duman sa 2027 budgeting? Ano po ba ang konkreto nindong naiisip? Sir Bel, ang saro pong sabi mi nga ni subago, iko kaya dyan mga pagkakagastusan na sa hiling mi, pwede tang maihagad sa iba. Araw katong tagoan, hinihiling mi ito, may enroll duman sa DTI. Siguro pag abot duman sa puntong ito, medyo may kuyen pa man, ang kuyen baga, September man. So hilingon mi po, takong may pangangaipuhan na po na mai-implementar ngunya na taon, pwede tamang pong hanapan din paagi, papa-include na lang po sa EIP, comes probably the second, the second semester of 2026. Tasailing ta po, igwa pang mga posibleng mga aktibidad na pwede talagang maisaliot. Na kaya lang, sa ngunyan, dahil yun si resources na available, dai na ilaag, pero baka pag may na-free up kita, may mahanap kitang ibang budget sa ibang mga ahensya o sa ibang mga networks kang syudad, ma-accommodate po ini mga suwestyon na ini. Pero po, we will take note of this already para po
maipakonsider ta na din po sa sektor at the same time po kay Mayor Lenny. Okay, so mabalos po. So ang klarong kasimbagan, dawa mayo pa siya duman sa budget, pero kaigwaning mga elbow room para magkaigwa kita ning pwedeng resources kayo ni, iko-consider manggirare, lalo garo itong pag-estudyar, sangon yan. Sir Dennis. Ito si medyo, ulayin mo na kasabago. Ang sarong nga ni sa kon syempre iyan meager resources so actually dakulaon din ang kaipuhan din na resources kang arts and culture and heritage sector bukod nga ni isa part siya kang kang malinaw na articulation kang finish lines nag-wonder kami pira ang appropriation for sa Miss Bicolandia pira si special appropriation pira halos. Pero ini ka ba ko ni para sa mga masunod, mga pira daw? Siguro ako daigay ko member ganyan kang Miss Bicolandia this year. Pero if I recall, ang expenditures kaya, including probably sponsorships, nag-aabot gariyan mga 7.5 M. Okay. 7.5 M. Iyo, saro ka sa napag-ulan, although ini nga ni, definitely this will be quite controversial. Igwaning proposal na baka itong pag-appropriate para sa Miss Bicolandia na man relationship sa tuyang pag-celebrar kang kampanya Francia, baka day na ni sa luhon kang syudad, itaon na lang ni sa private sector, tanganing si kwartang pig-aalokarta sa Miss Bicolandia, baka pwede tang ikaagsa ako yan sa arts and culture and heritage sektor. May ROI ba din ang syudad sa sa Miss Bicolandia? Okay, so baka iyan po ang sarotang in future baka pwede ta makonsider dakol po kitang proyekto and sa totoo lang nag-uulay din kami kay ni Pading Allen sa kakang sektor. Medyo kulang pananggadang sa tuyang ang budget para sa arts, culture and heritage. Pasensya na po taram kung sa kadaklan importante ang Miss Bicolandia pero baka mas maray na itawtan na ni sa private sector. Salamat po. Okay, so saro yan na rekomendasyon ko niyan kan sektor kan arts and culture na baka itong regular na pondong itinatao sa Miss Bicolandia hali sa lokal na gobyerno para magamit pa kang arts and culture sector i-offer garo ang pagpadalagan kang Miss Bicolandia sa pribadong entity. So noted man po garo yan. May gusto ka pong idagdag, Sir Dave? Yeah po. Sumpayan ko lang, garo si direction po ni Mayor Len, na-mention niya man yan. Garo ang pagkagirumdum niya, kang panahon garo NGO ang nagpapadalagan talaga kang Miss Bicolandia. Garo elementary po ka to, kamo garo nasa college na. Pero, pandua, totoo po to, garo igwang seed fund, yaon sa budget, pero 10 million. Pagpuon sana, pero si kabilugan kang paggasto, igwang perming komitiba on sponsorship. Pero pirmi man parte ang NCPC. Magayon po na sa September o bago mag-September, pag-orulayan tagirara ini, sa in gagamiton si pondong hali sa city, ta government money yan, sa in i-allocate, tapos sa in itong mga nakukuha for sponsorship. Mabalas po. Okay, so ibig sabihin, ina-acknowledge po kan lokal na gobyerno si satuyang mga na-obserbaran. So duwang punto na ang satuyang na-erase. Igwa pa po ning iba? Yes, Ma'am Uye, from the education sector. Gloria Nasol po. Inaano ko lang po ini yung sa arts visual performance competitions. Nadaw ko po kay Kasubango na singing. Yung ano ko nga ni, garo generalize ini. Pero nahihiling ko kaya na baka pwedeng tawantan doon itong sa mga kaakian po ba, mga youth na sa instruments. Kasi kalos kadaklan yun yan, gadgets na, daw kung kita yung mga banduriya, yung sa guitar, yung mga drums, araw ka yan. Kasi mostly nailing ko po kayo sa schools, pero yung, baka pwede po ta siya, ma-emphasize na po siya, Ano po? Thank you very much. Thank you, ma'am. Actually po, ma'am, ini pong peak percent ni pong budget, suod na-mention ko na din po ini, yan po si Ma'am Sendoman, sibut lang kaya suod si Pading Dennis na naka-attend doon sa huddle kan mga nasa heritage groups. Actually po, ini pong peak percent ni pong iniyo, dahil po nangahulugan na, kuya na ini,
garo nakaprograma na inigabos. Ini po, after po kaning presentation mi and after the committee hearing, si urulay mi po December, mahirilingan po giraray kami. And mahagad po ni mga proposals na pwede pong maibali. Although po initially, igwana po ang opisina, dahil po igwana ang mga nai-submiter dati, na ibabali. Kaya lang po, ang pagtubod mi, igwa pa kaming pwedeng maidugang base po duman sa mga suggestions na makukuha. Baka ma'am, igwa po kamong nasa isa-isip, we will very much appreciate po if you can at least furnish us a proposal na maibalita po yan digdi. Ta ini po, lamsa man ini, nakalamsam siya for now, tadidetalyon po yan pag-abot duman sa PPMP, itong Project Procurement Management Plan. Although po sa ngunya, nagigiribo na po ang mga opisina, katong inaapod na, ano apod nga kayo dito, itong kuyan mo na, garo, kuyang pasa na, garo, nagka-draft kaming PPMP po ngunyan. Indicative PPMP, yan. Pero po kung igo po kaiyan na maidudugang ta bago po maglaog ang Enero, tangarig pong mapaaprobahan ta po ki ma'am. So dapat po masaaliot ta na yan sa PPMP and it would be needing po proposals. Kaya po sana po makasumiter po kamo sa muya, mapag-urulayan mi po as in maikonsider man sa Project Procurement Management Plan. Salamat po. Okay, thank you Sir Allen. Igwa pa po kita na-obserbara na gustong ipaabot habang bukas pa sa tuyang linya. Dahil po magtipid, tabaka magparareklamo na naman pag nag-i-implement na. Yes, sir. Tapos si sir. Sige. Hi, sir. Good afternoon po. I am Architect Dino. First of all, I would like to commend for the first time we are included in the budget. Basically, I'm also part of UAP part with NCACC. We've been helping them with tapos nagtatabang po din po kami sa heritage. So basically we are professionals and all. We've been doing a lot of consultations with the city, including with the infrastructure and all. This time naman po, baka mag-attend din ako sa infrastructure for architecture. Pero one of my concerns lang po, would like to ask is, we have a lot of exhibits din kasi we are planning. Would we be able to tap into that, since na medyo bako kaya siyang specific. Though, ang exhibition mi din po kasi is more on presentation of architecture based na though, minsan kaya may delineation kasi arts and architecture. We delve into science sometimes, and most of the time. So would we be able to po? Thank you very much, Architect. In fact po, iyan po was one among the considerations in the budget. Kung mahiling po nindo si detalye kang budget, kung babalikan po nindo, ang saro po sa expected output is that number of art exhibitions, visual arts, including architecture supported. It was specifically placed there po. Iyan po ang day ko malingaw-lingaw na tugo ni Architect Sen ka nagpa-planning. Kaya kabali po yan sa performance indicator. Kaya po ini-specify po talaga na kaibanan po kamo. Good morning, Engineer Georgie Gonzalez from Naga City Arts and Culture Coalition under Education Sector. Now, I just want to clarify, sir, regarding our budget sa arts and culture under tourism sector. I mean, under arts and culture services. Kasi every time na we're conducting a training workshop, especially regarding sa mga students, we are giving an honorarium to our speakers. Let's say 2 days workshops, seminars. Now, based on my experience before, talagang di kami nabigyan ng budget for that. Now, I just want to clarify if in case we're going to have another workshop seminars with our students, so yung aming budget for the honoraria for the speakers, kabali na po digdis po sa muya. Ay sa ano po? What's this? Number 3,
art, visual, literary performance competitions? Or saan po yun? Ma'am, As clarify ko, workshop? upscaling po, Okay. upscaling, ano po, Sige po. upscaling, I'm sorry. Sige ma'am. Siguro po, importante lang na maintindihan ano po although may gigibuong kaming parameters, manangod ka ini po dapat should be open to the public. Ang gigiribuhon po dapat na mga workshop seminar should be open to the public. It should not be exclusive to a specific school. Kumbaga, dahil po pondo kang syudad, ano. So halimbawa baga nakaisip kita magkaigwa ning workshop for students, okay po siya, pero it should be open to other schools also within the city. It's really open to the public. Pag-aral po kayan, ma'am, we can top this. We just need po to submit to us a proposal and mapakonsider po. Ano po si mga pwede ma-charge, ano po si pwedeng ma-cover kang syudad. Iyo po yan si intention ka ini. To be able to help itong mga grupo na may kaisipan na magpa-training. Tapos sa tulang po baga, dakulao na kagayaanan sa syudad na you have now people kumbaga doing the works for you, supposedly na dapat ikapakotok singing isip ka ng mga programang iyan, pero uya na sinda, offering their services, offering their talents, offering their insights. I-grab na po yan. Ang tabang na lang kang syudad, i-extend sa industry suporta eh. So, it will be, yan po sa Muya, welcome yan. It's a welcome, very much welcome. Basta po, si proposal po, maitao po sa Muya para po maibalit sa PPMP. Yes, sir. Acknowledge po. Pero actually, we were, before the activity starts, we are really submitting proposals for that. Para at least open talaga sa tuyang budget. Actually po, sa ngunyan lang po talaga yun na taon. Last year po, Opo. Actually, the other year pa, kasi start nung rigmat activities. Nag-start po kami noon, sir. Po, last time po, mapakita Under ang budget. ano pa noon, hindi pa mayor si Ma'am Lenny. Ay, kanto po, dahil po nga ni ang importante din po na maaraman ta po gabos. Kaya po, very important po na yaraong kita sa araw kaining setting. Na, igwa pong inaapod na annual investment program or annual investment plan. Kung may mga kaisipan po kita, dapat duman pa lang sa planning ka itong annual investment programming na inaapod. Dapat po, maisaliot na duman, maibalita na, si gusto tang ipagiribo sa syudad. Kasi po, pagyaon na kita duman sa point na araw kainin na nasa budget na kita, na-check na ni budget office, na-check na ni mayor. Basically po, this is already the local budget expenditure. So, nataman nyo na po. Kung may mga gusto kitang giribuho na dahil nakaiba duman sa inaprobahan na AIP, it will be very hard for us to, kumbaga, mapa-amend na naman kita. Pero although ito pong suggestion mo, ma'am, is part of our AIP, pero sana po itong mga, lalo na po si 2027, ma-advance sa tabi ako, Manuel, sana po si 2027, kung may mga kaisipan po kita, as early as 2026, tiripunon ta na siya. Tangarig pong pag actually po, ang budget process kang syudad, mapuon Marso. Tama? March, mapuon na po ang budget process for 2027. Or earlier pa po ngani, no? Nagpupuon na po ang budget process. So, if you have in mind for 2027, better po na isurumiter na po yan para po, pag urulit na po sa sektor, considered siya. Thank you po. Okay, so sige, salamat po. Sige, additional from Sir Dennis. Actually, engineer, kung hihilingon mo, igwa kita ning may legroom kita dyan, igwa kita digdi ni bagang number of upscaling workshops, may budget kita dyan. But at the same time, kung hiling mo sa baba, igwa din kitang wiggle room digdi sa incentivization to creatives and art collectives. So that actually, depende na rin sa pag-design ta kang sa tuyang proposal, baka mapagkanigo tanango na dyan. But of course, hopefully, ang dream ta is eventually, mas magdakula pa din ang sa tuyang budget. Dugangan ko lang siguro pating Dennis. Actually po, matiripon po kita. Maurulay po kita katong garo government technical technical strategies. Paano ta nihihiri roon? Para po si proposal po din tong isasubmit sa Muya, aligned na digdigabos. O ini pwede taning hiroon for araw kani yung purpose. Ang kaipuan ta lang po, si language na gamiton ta should be aligned with what we have laid down. Tabaka po, ay di ngayon digdi pwede. Ito pala, pwede naman palang i-rename lang man lang palan, pwede naman palang i-charge. So, maturo ko po kita, yan po si Promise sa din duman sa nasa heritage subsector. Kasi po baka
dahil very technical si mga nakalaag, garong nga dahil kita dyan pwede. No? So, may saro kita pong pagturukaw na, ini, may proposal pong araw ka na, pwede rin digdi. Ini i-charge sa yan digdi. So, tangarig pong itong PPM-PITA is reflective of what activities or programs we really wanted to do na hinihimay-himay po ini. So, matukaw po kita kaya, tasailing mi po, importante na mahiro ta ini. Pag data po ginagamit, dakulaon po yan na disservice sa sektor and disservice to na genyos. Nag-appropriate niya yung kwarta, dahil man niya nagamit, dakulong niya yung tada. So, we really have to make use of the money wisely and magamit ta sa pirangani dapat at least 90%. Panagaba po kita dyan, that is unsatisfactory usage of government money. Ang COA po mismo nagsasabi na pag may kwarta kita, dapat at least 90% nagamit ta. Kaya po dapat talaga pagturukawan ta and be able to use this money to where it is intended, lalo na po sa arts and culture sector. Okay, thank you. There's an additional input siguro. Hi, sir. Again, Architect Dino. One of the question would be, recently we had a storm and when we've been discussing din kasi ito with the city even before magtukaw si Ma'am Lenny is, one, there is a program sa PISIDA. Pero one of the things din na napansin namin is, we have a lack of spaces. I'm asking if this would, may suway po ba for infrastructure na addition for the spaces on the arts and culture? And in particular kaya, some artists digdi sa Naga are actually highly commended, sir, sa PAGCOR na co-working space. Kadakol akong na friends na nagduman. And right now, sir, would the city be having plans in expanding similar activities or acquiring a space in a budget for the 2026? Sige po, sir. Thank you very much for the question. Although po, dahil ini na pag-ulayan kang sector, since infrastructure is more thoroughly discussed, duman po sa sarong cluster, itong infrastructure cluster. Pero po, just to, kwan lang po, syempre, tig-monitor taman si mga related to culture and the arts. Sa LDF po, for next year, we have a 12 million budget under the LDF for the Green and Heritage Corridor. Pag-improve po kang Barlin Street. Part of that, may pilot phase budget na po dyan. And then, igwa din pong plano po baga si ma'am na itong another is the Esplanade, the Naga City Esplanade, wherein we can also extend our culture and arts activities. Then, igwa pong mga i-improve na mga existing city government spaces para po we're able, magamit na din siya. Ang saro atang tigihiling itong frontage kang JMR Museum, garo papakarayo na din siya. Ang sabi niyo po nga ni, baka igwa na nga ni dyan pwede na garo outdoor na speaker na kaysa sige kitang setup every now and then. So, igwa pong mga araw kayo na plans, although po mas niyaon po ini sa infrastructure cluster, kita po sige nibo ta kaya nag-submit lang po kita katong ibang for considerations, but most of the infra projects on culture and the arts po nasa infra cluster. So sana po makatukaw din po kita duman sa presentation kang infrastructure cluster. May saro pa akong question. Related din sa kasi right again, we have been consulted with a lot of things. We are professionals, not just architects, engineers din. Several types of engineers right now. So we're working with the local building code, even the heritage district, and even housing right now. Though those are one of the things na yaon din ako. Ngunyan, sir, I would like to ask if medyo kaya di ko aram kung makaka-attend ako. Would we have a budget ba for professionals rendering services to the city in particular? Not exactly like budget, pero more on the consultation side, honorarium. Kasi right now, we're rendering services. Well, it involves research, it involves time. Yes. Actually po, na-mention na po sa bago ni Sir Dennis, we have
although very small pa lang yan, an incentivization fund. No? Iyan po kung ma-render ka ng service, pwede kitang somehow magkuha dyan. Pero po, again, we will be knocking on everyone's understanding na what we can only give is so much na bako man siyang kalangkawan. Kumbaga po, dahil lang siya ito bagang thank you. No? Kumbaga, ma-compensate naman daw para paano ito pong mga contributions. Pero po, ini po si working budget for that, yung 300,000. But then again, sabi ta po nga ni, we are looking at other sources, we are looking at other ways on how to make this budget work. Sana po makakuha pa kami ng budget sa luwas so we can tweak probably at the second or third quarter of 2026 this budget para po kung may mga ako po ang pagtubod ko, pag nagralaogan na si mga proposals, kulang ini. Definitely, kulang ini. So, kung may mapi-free up po kita, sakata po ito iralaog. It's just a matter po of prioritization. So, okay, ako po confident ako may maralaog. Confident ako na may mahanapan kitang paagi. Ang sabi nga ni Kenny Ma'am Lenny, kusog buot lang yan. Kusog buot lang yan. Kaya, ang pagtubod ni po, mga second quarter, mahanapan daw po ni mga paagi. Yes. Thank you, sir. Thank you. Okay, salamat po. May saro pa kitang mataoning hapot. Ayun, good morning everyone. So, Junilin Soko po from the Naga City Arts and Culture Coalition. I'm the board of director for visual arts. So, I would just like to commend ang SEPIO with the artist registry po. Ano sir, at least we would be able to gather and identify si mga visual artists, si mga creatives and cultural workers. With this, I'm just curious po kung saan po sa hiling nindo maiko-consider si, let's say, a creative worker or cultural worker. Kasi sa sa community mi po, halos normalon ang mga for akos, like nagmati na ini mga cultural worker na supposedly dapat nababalyo ta sinda. Saan daw po pwede tang at least may consider po kung saan, like let's say mga may hilang ngayon or may cancer na creative worker na at least ito bagang ang role kang LGU kang saan pwedeng ilaog para at least kumbaga makagian-gian para sa parte kang sarong creative para masabi na aram mo to pero parte kang kang mandato kang para sa mga Nagenyo or probably working here in Naga. Thank you po. Thank you very much, sir, for that Garo beauty pageant. For that question? Sorry. Actually po, although this is already part of the health cluster, na-mention mo, sir, may cancer, may hilang. Although po, yaong kami sa arts and culture sector, pero support office kami kang City Health Office. Lalo na po duman sa pag-inganyar na mag-enroll ang mga taga-Naga duman sa yakap kang PhilHealth. This is part of the Universal Healthcare Program, UHCP, of the government of the Philippines. So, duman po, nagluluwas kaya dahil kadaklan ka mga artista nasa freelance sector, nasa gig economy, kadaklan, ang huna ninda isin na kaibanan. Pero under the YAKA program, under duman sa Universal Healthcare Program, dapat gabus kita mag-enroll. Kasi mayo na duman, kung empleyado ka o dahil ka empleyado, pig-iing kami na po kita to join or to enroll. Tangarik pong ma-hospitalize man kita. Although, again, dahil man yung gabus mauubos, but at least po, we can make use of government resources to aid those are really needing help. Dakulo na pong mga instances na ang iba nga manhulog sa PhilHealth, pero dahil part katong yakap, na nako-cover, may zero billing policy na mga government hospitals. So, part po yan, kang kampanya, especially po sa mga nasa arts and culture sector. Kadakalan po sa tuya, yaon sa informal economy, freelance, dahil man nagkatrabaho. Ang iba, nakabase sa pagpinta, pagkatapos, pabakal kung mayo.
At siya nabanggi, kung mayo ning gig pagkabanggi, mayo man. So, ito pong yakap, mayo itong bayad, pero po itong sa tuyang mga pagpa-check up, nakukover ito kong government resources. So, hopefully po pa-enroll kita. Pero, igo pong, pwede Dennis, pwede tamang garong i-advance ting kadikit si info, na may piglalakaw po kami sa sanggunian. This is actually, although may sarong proposal na nagluwas, pero si piglalakaw takutaan na itong Artists and Cultural Workers Welfare Ordinance. Na iguduman mga nakasaraliot na mga supposedly mga social safety nets man kuta na for artists. Halimbawa, pwede ba mag-allocate kita ng this much? Yun po sasabi mo for healthcare para sa, or pwede ba na igwang garo special trust fund na forming part ngaya probably ka mga bayad sa mga tarpaulin na kinokolekta kang syudad Magdalagan to assist certain ailing artists. So igo pong siring kayo na nakabinbin sa sangguniang panglungsod, although po may another proposal na consider, pero kami po punta na sana maipasar ito kasi igwa itong mga provisions that even the national law on creatives doesn't have. Kuyang kutaan na ito naka-tailor fit ito duman sa sitwasyon ta sa syudad. Ito po, ginibo mi ito, pig-drop mi ito, base duman sa mga istorya, hinaing, lalo na katong mga nasa freelance or gig economy na mga nyaon sa culture and the arts. Kaya sana maipasar kan sanggunian with those provisions. Bako lang po pati ito, pati legal service, igwa duman. No? Lalo na pag, let's say, hinaabon siya sa imong ideya, isa ang matabang sa imo para sa paglaban kang sa imong diretsyo over rights to your works. So, igwa po duman ng legal service component. So, hopefully po maipasar ito kang konseho, si Samuya po kaya, garo mas more on pag-propose lang kita. Si Kuya po, nasa kamot na kang legislatiba, si pagdangog sa pag-consider katong proposal. Okay, so mahalaga talaga po, lalo sa sektor na yaong kita nagbabali sa mga asosasyon. Because kapag nag-perform kita kan sa tuyang mga sadiring profession, skills, and then tig-disconnect ang sa itong sadiri sa iba, nawawala itong opportunity na makapag-consolidate kita kan sa tuyang collective concern. Maintindihan ta din na ang gobyerno may limitadong resources and bako gabos may tatao. Kung igwa, that's better. Pero kung mayo, the sector itself should talk together, pag-ulayan anuman ang sa tuyang pwedeng gibuhon in terms of welfare sa tuyang mga pag-iribahan. And last point siguro, kapag united talaga ang mga sector, even duman sa pag-influence sa government through policies that eventually can convert into a program para sa katong pigsasabi ni Sir Allen. Dako lang tabang po yan sa tuya. Lalo itong naunambitan po kasubago, may mga specific na gusto kitang i-mention digdi. Inimprosesong pong ini, for the information of everybody, medyo dahil lang kita natawaning awad-awad na panahon para makapagpreparar hali sa kanya-kanya ta mga sektor. So kaya daigabos na segment kan sa tuyang subsectors ay inabot kaning pag-uurulay. So kaya when it comes to public presentation, we expect na may mga bagong ideya kitang pwedeng maipopropose. However, may limited space kita para mai-consider duman sa budget consideration. Kaya lessons learned, number 1, March pa man ang puon kang budget process next year. Dawa ngunya na taon, pwede na kita mag-gather geraray para pag-ulayan ano itong sa tuyang mga agenda, mga advocacy. Tangarig, by next year, sa budget process, dahil na kita nagsusurwayan, pag tig-propose tayo ini ang kolektibong kagustuhan kan lambang sektor. Amen? Amen. May bagong kulto kita digdi. By the way, sa online po, igwa ba kitang mga comments na ipinaabot? So, sa satuya pong general public, ibig sabihin dahil mayo kamong pinaabot mo niya na kahaputan, buot sabihon ba,
bukas sa satuyang puso ang pag-ako kaining plano as in budget kan sa tuyang lokal na gobyerno. Habang hinahalata kung may ma-comment sa satuyang mga yaon sa social media, online, igwa pa po baka mong gustong ipaabot, paglilinaw, pagpapalabo. Ang iba ka gusto magpala. Okay naman. So ang pagiging silensyo ba, ibig sabihin, solve na kita o gutom na kita? Parehas. So kung mayo naman, Sir Dave, mayo man susunod na na cluster, makontinue po ba kita? Ay, Sir Bel? Yes. Kung naman, baka pwede lang po mag-imbitar kami sa mga pag-iriba sa arts and culture sector. Sa aga po may consultation na ikibuon sa San Francisco covered court. Pag-uurulayan po, ipipresent kang Nagaland Corporation ang sa indang plano duman sa ruins kang San Francisco. So if you have time sa mga nagadalan po sa Satuyang Live, please do attend. Baka po may mga concerns kita. So ito po si time para ma-air ta itong kwentaman duman sa San Francisco ruins. Thank you po. Thank you po. May gustong humabol? Yes, tabi ma'am. Pwede pa. Okay. Please come over. Good morning, Sir Allen. Bali, ano po ako, Naga City, member po ng Naga City Vendors, Persons with Disability Vendors Association. Ang concern ko lang po, sir, regarding po duman po baga sa mga trade fair, sa pagfiesta, and other activity. Bali, ang ano ko po, pwede po ba kaming ano ba sabihin? Mostly po kaya, sir, nagle-letter po baga kami sa sa city. Then hindi po lahat ng request po namin is na opo. Ngayon po kasi po halos lahat po sa amin na mga PWDs sarili po namin gawa yung mga produktong itinitinda po namin. Then ang pakiusap lang po sana and request kung pwede po sanang mag-grant yung place na hindi na po kami agi totally na parang may space na po agad sana po sa PWDs kung pwede po yung araw ka to. Opo. Sige. Ma'am, sisimbagong ko ma'am si concern na related sa events management. Pero siguro ma'am itong manungod sa PWD concern baka masa social protection cluster po ito. Baka ma'am you are referring duman sa pag may okasyon ang syudad na igwang, let's say, bancheto. Kasama po, usually bancheto yan or art fair. Minsan po kaya, dapat lang kaya mag-shoot lang sa duman sa temang pigset katong okasyon. Nagkakataon lang po na si tema kayang pigset may pagkakan. Si ino-offer po kang ibang grupo, dahil man related duman sa ino-offer. Or sa tema kan okasyon. So, iyan po siguro si disconnect na baka po kay puwanta lang mag-align duman sa tema na pigsiset kan mga programa kang syudad. Ang aram ko po igwang mga aktibidad that nagkakataon po kaya sa SEPIO kadaklan pagkakan talaga ang samong kaibanan sa mga okasyon dahil po yung man yan si good drawing crowd. Bihira po kami duman sa takong sa kaanghadit din po kaya pag inopen mi baka maglabaw na kami duman sa mandato mi iyan po kaya pag trade fair na ang pinag-uulayan usually market na ang may kaput kayan mepo bako na po iyan sa Samuya duman lang po kami sa garo supplementary activities to events so, nagkakataon lang po pirmiyang pagkakan so baka po pwede mo ma'am ining ma-raise o ma-raise ta po iniyo garo Sir Bell duman sa social protection and probably duman sa economic sector. Dahil po duman po so cluster po nag-handle po kani ma'am concern mo po. Thank you po. Yes, okay. Inonota po ini. So duwa kaya so nag-overlap na cluster kay ini. Number 1 tama itong sabi, social protection and inclusion cluster plus itong thriving and inclusive economy cluster. So baka i-raise na lang po ini duman. Okay? So just mabalos. Igwa pa po.
Sigurado. Okay. So sige po, for formality bilang parte kan pagpresentar sa publiko, mahagad kita ning motion sa mga presenting yaon digdi para endorse? I-endorse sa sanggunian? Arag ba kayan? Sir Dave, tama ba? Motion to approve o motion to endorse? Endorse. Sige, ikaw po ba na gusto mag-motion? Lalo sa sektor kang arts and culture. Okay, na may motion po para i-endorso ang budget kaining arts and culture cluster. Okay, it was seconded. So, congratulations po. So, giraray po. Ang budget kan arts and culture cluster na-endorso na po kaining grupong ini sa forma kan sa tuyang public presentation kan budget. So, formalmente tinatapos na po ang presentation kaining arts and culture cluster. So, thank you so much po, Sir Allen, and sa group kan arts and culture cluster. Okay, next. Dahil daw kita, Sir, mabitin. Tapos at siya na lang si, okay. O, giraray po, hagadun mi ang indulgence kang gabos. Kung pwede tang tawan ng pagkakataon, so education, empowered and educated na ganyo cluster para i-present lang itong sa indang budget. And then ang open forum, gibunta na lang at siya na alauna. If you have interest for this cluster, you can please stay sa satuyang venue. Yes, sir. Apunan ko na po si Sir Nani Soron. Iyo ang ma-present ka ining budget kan sa indang cluster. Digdi ka ng tabi, sir. Diyos maray na aga po sa gabos. Salamat po, Sir Bel. Bago po ako diretso sa samuyang presentation, pasalamatan ko po ang NCPC, CPDO, ang City Mayor's Office, si Sir Dave, ang CPDO po sa pamamayan ni Sir Willie, saka si Ma'am Kat, NCPC, yaon po dyan si Sir Benedict Diaz, si Cluster Chairperson na yung sinagtabang para po mapakaray si budget kang educated and empowered na Genius cluster. Ang samuya pong cluster, may 5 po siyang opisina. Ang enot po dyan, Education, Scholarships and Sports Office. Ang pangadua po, ang CSWD, ECCD, Early Childhood Care and Development. Yaon po si Ma'am Joanne Breeze Zara. Ang City College of Naga, na pinapamayuhan po kang pamusong si Dr. Magno Kunag. Ang BSTC po, ang Bicol Science and Technology Centrum, headed by Ma'am Weng Balisnomo, and the Raul S. Rocco Library, headed by Sir Rico Binluan. So, susunodon mi lang po si template na padara kang CPDO and NCPC, tabaka maanggutan kami. So, iyo po ini si combined budget po kang silimang opisina. As in, para po mas madali si presentation ang hilingon na lang po nindo si Horing column, gabos po siya naglangkaw. So ang total increase niya po is 55.279 million compared last year. So sa ESO po, ang dagdag niya po is 31.686 million. Sa CSWD, ECCD, 3.33 million. City College of Naga, 16.291 million. Okay na ni, Doc? Sa imong dagdag na ini? Sa BSTC, 2.27 million. And si Raul S. Rocco Library,
851,000. Dahil po kaya nagparahagad na maray si Rico, kaya 851,000 lang si pigdagdag sa iya. So, kaya po kami sa educated and empowered na Genyo Cluster, maugma po kami si 5 opisina dahil may hiling po nindo na nagdagdag gabos si budget me. So, ito man pong mga sectoral representatives na invited ngunya na aldaw, aram ko man po na ugma kamo dahil si mga katuyuhan nindo, si mga programa na ine-expect nindo na may deliver kang 5 opisinang ini, aram po nindo na may di-deliver mi dahil nadagdagan si funding, dagdag na kusog kang mga programang ibababa sa mga barangay, as in, pwera dyan, syempre dahil nagdagdag si budget, may mga kadagdagan pong budget nasa kahagad na hinagad man po kang mga sectoral representatives from the education cluster na mai-implementar mo po sa mga barangay. So inutong ko po ang ECCDDO. Iyo po ni si mga pig-submit na PPAs po ninda, ano po, si mga pangrimate, si mga pandigma, ano, sabi nga ikan Sir Willie, mga pandigma, na buot ni pong i-share sa indungon niya na aldaw. Ang inot po ang support and enhancement programs for teachers. So, ang City Government of Naga po, baga ang aki habang nasa tulak pa, ano po, dahil papig mo bundag, ang CPNO may programa na dyan, ano, 0 to 1,000 days. Ngunyan po, ang gusto ni Ma'am Jo, itong mga infant and toddler, uwa naman kitang intervention. Bago po ning programa kang ECCDD. So, ang katuyuhan po kani, ma-improve si teacher competencies in delivering responsive and developmentally appropriate programs for infants and toddlers. So, pagpakusog po kang kakayahan, pagcapacitate po sa mga educare teachers na sa hubi na edad, ano po, 1-year-old to 3-year-old na aki, ugwa na ning intervention po si mga teachers from educare na itatao sa mga aki na to get them ready sa paglaog po sa educare class. So ang budget niya po dyan is 700,000. Pangadua po si Parental Education and Training Program, the conduct of Parent Effectiveness Service. Gusto ko pong i-commend ang ECCD, saro po ni sa pinakamagayon na programa ninda, ning Parent Effectiveness Service. Ano po, ngunyan nga ni po, kung di ako napapasala, tinutok doon naman igdi si mga magurang na maging matibay sa English. Ano ma'am, tayong mga educare students na po, dahil naman nagbibirikol, dahil naman nagtataragalog, English speaking na bagasinda. Ano ma'am Jo, ano, pigtuturok doon digdi ang mga parent na magtararam English ta. Ito nga ning nakaulay ko kan sarong aldaw, ang sabi, kinumusta ko si Aki niya. Kumusta man po si Aki muna nagkaklase sa educare class. Ang sabi niya, siring man, English bagang urulay me. So, ang MOE po is 170,000. Ang outcome indicator is increased parental education aligned with the DSWD framework. Next is the provision of learning and development support through donations to ACCD beneficiaries, the EQUIN program. May ordinansa po kani na pigtatabangan ta po si mga aki na maprovide ning school supplies and learning kits si mga educare students. So 1.02 million ang budget po for the 2026 calendar year. Next slide please. Isunod ta po sa City College of Naga. So ini po si mga programa as in serbisyo po, si top 3 programs and services na pigtatao po kang City College of Naga. Tertiary Education Services, free tuition law implementation, and may 6 million peso budget po ang City College of Naga for that, and the outcome indicator is the improved learning for the students enrolled under the program of the City College of Naga. Next is the Technical Vocational Education and Training, the TVET,
and continuing education. Ang activity po digdi specifically kang CCN is the Industry Linkage and Placement Program for graduating students. So ano po si piga si direksyon ninda or si outcome na pigtutumbok igdi, ito si percent of CCN graduates with jobs related to their course. Ano po? Gusto sabihin, si mga nag-graduate po duman sa course na pigo-offer kang CCN, dapat duman po naman nag-i-employo, duman man na-hire. So, pira po ang budget ninda under MOE, 1.680 million. And the third is the research, extension, and community engagement services. Ang specific project po kang CCN-IGD, applied research and innovation grants for faculty and students addressing local city problems. So, ang outcome na, expected outcome is strengthening data-driven governance and innovation. Example, number of adopted and implemented research outputs benefiting LGU Naga departments of the community. Ang budget po is 200,000. So, next po is the Bicol Science and Technology Centrum. Si Isay po igdi ang day pa naka-abot sa Bicol Science and Technology Centrum sa Indo. Kagabos naman po garo nakaabot ano. So, ugwa na po kita dyan ng 5 galleries na si budget po is pig-donate kang Department of Science and Technology. So, ini po ang serbisyong tinataw kang BSTC. Arranging group tour. Ano po, si mga eskwelahan na gusto mag-tour, nag-a-upload, nag-i-email sa BSTC, or personally po nagduduman nagpapa-schedule. Bako lang po mga eskwelahan, kundi mga grupo na gusto po mag-avail kang servisyo kadtong 5 galleries na pigo-offer po kang Science Centrum. So ano po ang budget po ninda is under PS is 1.183 million, MOE is 207,000 and for a total of 1.39 million. So ano po ang katuyuhan man kang BSTC, ano po ta pigo-offer ang galleries for the group tour, improve learning for Nagas children and youth. It is an informal system of education. Ano po, kung sa laog po kang eskwelahan is formal education, sa Science Centrum, dahil interactive science exhibit po siya, namamanipulate po kang mga estudyante, kang mga teachers, si mga science exhibits, nahihiling ninda, nakakaputan, nadadalan. Kaya informal system of education po siya. Nare-reinforce si pigtutukdo po sa eskwelahan. Sa science and technology subjects na pigtutukdo lang, kang teacher, pag abot po ninda sa Science Centrum, nare-reinforce po. And second and third is the viewing and interactive exhibits of the BSTC with PWD-friendly services. And connected with that is the DOST Star Books for related study and research. Ugwaman pong DOST Star Books na pig-donate ang DOST, 2 units po yan, na yaon sa labi kang BSTC. Kang time pa po yan ni Sir Rico pig-donate. So, duman po, ang mga aki pwedeng mag-research, even the teachers, science and mathematics subjects related na topics, kung saan pwede po nindang makuha si Ito hindi po kaya piga-update ni kang, kundi ako napapasala sa Rico, National Museum ang may kaput po kani. So, mas kumpleto po ini aning DOST Star Books. So, ang budget po dyan for maintenance is 260,000. Maintenance and upgrading of the units. Next slide. Sorry po. So, the Raul Oistroco Library, the top 3 services provided
That will be provided in the year 2026 is the upgrading of library reference services. Ang katuyuhan po na si Rico and kansayang team, yun na maging accessible, satisfied ang readers, and growing information and opportunities for all Nagueños. Nasa 500,000 po ang budget ninda for that. And next is the continuous library linkages through Nagalinks project to Tinago Central School, Calawag Elementary School, and Absedi Elementary School. So ang katuyuhan po, ang outcome na pigta-target na marealisar is more engaged, accessible, relevant, satisfying, growing clients and services. Nasa 300,000 po ang budget for 2026. And ini po sa magayon na programa man kang Raul S. Rocco Library is the mobile library services. Na naglilibot sa barangay, naglilibot sa mga eskwelahan, nagse-set up po sina Sir Rico ng mga public library sa mga schools. Para po mas matabangan si mga aki, mas ma-promote si reading habits kang sa tuyang mga kaakian. So 1.5 million for PS, 100,000 under MOE for a total budget of 1.6 million. So, ayun po ini ang programa kang ESO, ang Education Scholarships and Sports Office. So, primero po dyan, ining Nagas Tertiary Scholarship Program. Under Ordinance Number 2015-012 as amended. Ano po si katuyahang kang programa? Nasa pinaka-primerong objective po kang programa, iyon na kada pamilyang Nagueño may saro pong scholar po na dapat makalaog sa programa kang syudad under its scholarship program. Para po makatabang sa mga tugang, sa kapamilya, na pag sinda graduate na makatabang man po sinda sa pag-asenso kang pamilya. So, ini po para po sa mga pobre Nagueño, iyo po ni si katuyuhan. Kaya po may limit, may income, bigwa pa submit ng ITR, ng proof of income si parents na nag-a-apply po sa programang ini. And ang katuyuhan po, pera sa improved learning outcome for our youth is 100% employment rate of city scholars who graduated under the program. Dahil lang na tinabangan sindang makatapos ng pagklase, kundi dapat maka-empleyo man po sinda, makahanap tuloy sin trabaho pagtapos na magklase. Ang budget na po dyan for the year is 25 million for the year 2026. Second is the Quality Universal Education Empowerment in Naga. Ngunyan po, Queen Plus na yan. Dahil pigbali na ito pong EduCare students, kaya po Queen Plus siya. So 4 million po ang budget. All school-age children of Queen beneficiaries are enrolled in public schools. Iyo po ni si Pang-Ingam Minarta pa sa mga pamilya na bako lang si benepisyo na dapat makukuha ninda na pigtatao kang syudad. Ang priority ninda, kundi sa mga meetings ta po with Queen Associations and Queen Federations, Queen Parents, permita pong sinasabi na dapat si mga aki ninda, yaon sa loob kang eskwelahan. All school-age children dapat po nasa eskwelahan. Kung qualified na sa EduCare program, dapat po nasa EduCare program. Pag dapat nasa elementary na, nagkaklase, dapat nasa elementary. Pag nasa secondary, dapat nasa secondary. More than the city is giving for the benefits of the Queen parents, dapat po, iyo po ni si priority kang mga magurang na dapat all school-age children digdi sa satuyang syudad naka-enroll po sa public elementary and secondary schools kung dahil kayang magpaklase sa private school. So, 4 million po ang budget takan next year. Tapos po, sunod ining Inter-Barangay Sports Festival and Inter-Clubs and Invitational Tournament. So, iyo po ni ang grassroots sports program kang ESO. Kang Satuyang Syudad. Na iyo man po ang priority kang Satuyang Alkalde ni Mayor Lenny.
ang kasuguan niya po kaya sa to mag-focus kita sa grassroots program. Kaya uga po ang tema ta po kaya ngunyan i-adapt ta po si tema kang Philippine Sports Commission na pig-launch po during the 2025 staging of Batang Pinoy sa General Santos City October this year, ang grassroots to gold, gold to greatness. So iyo man po yan ang i-adapt kan sa tuyang opisina. So sa paagi po kaning mga programang ini, Inter-Barangay Sports Festival and Inter-Clubs and Invitational Tournament, tatarget po na ma-institutionalize yung mga sports program, grassroots sports program sa tuyang syudad. Ang iba po kaya, institutionalize na, pero sa iba, luluhay-luhayan po na ma-institutionalize pa. And 100% of our Naga City athletes are exposed to regular sports competition. Lesson learned from Jensan. May mga games po duman na dapat ginanakan sa tuyang mga aki. Pero, for example, sa mga board games, sa chess, nagpadaog sa inda, endgame mistakes, endgame blunders. So, gusto sabihin po, pag inanalyze mo, medyo dahil sinda expose sa regular or higher level competition. Kaya dapat po i-expose na sinda sa regular sports competition para po when it comes to high level competition, dahil naninda nakukumit si mga mistakes na arog kayan. Next po is Sports Caravan and Inter-School Olympics. So, ini po dati na yung ginigibo na wara lang ini pero ibabalik ta po para po makuata si mga potential athletes sa mga schools and barangays. 1 million po ang budget na kayan. And the last, though ini pong huri ay subject po for the allocation and approval discussion of the Naga City School Board, linaag ko po ini 120 million po as certified by our city treasurer si probable collection for next year kang Special Education Fund. Ano po si katuyuhan kang Special Education Fund? Supplementary support services and programs po for public elementary and secondary schools po. Yun po niya pigdadalagan ng kang budget kayan. Pero ano po siguro po dapat ang mas maitatakta sa satuyang mga kaisipan, lalo na po sa mga sinasa education sectors, kung ano si karahayan pong pigtatao kanisa sa tuyang mga aki. Next year po, ang target outcome ta po is zero dropout rate. Human po niyo ang direksyon kan sa tuyang alkalde ni Ma'am Lenny. And zero dropout rate and zero malnutrition rate. Kaya po ngunyan, uga po kitang mga estudyante, mga eskwelahan, may 5 eskwelahan po kita na beneficiaries po katong Angat Buhay Foundation program, itong feeding program po na i-implement kang Angat Buhay Foundation na pigaharana po si mga undernourished children, may free feeding po sinda, hot lunch, pigpo-provide po sa inda para po ma-improve si nutritional status. But more than that, and as a prevention, yaon po tatawan budget yan sa SEF, sa Special Education Fund, si feeding program and other related services para po ma-address si malnutrition, si stunting, and other malnutrition problems kan sa tuyang mga kaakian sa public elementary and secondary schools. So, kung susumahon ta po, gabos pong programa may pagpuon sa ECCDD and sa BSTC, Raul S. Rocco Library, sa ESO, puon po sa ECDD, Educare, 3 to 4 years old na mga aki, dapat naka-enroll na sa INDA. Pag kinder po, 5 years old, nasa public elementary school or nasa private school. Hanggang sa academically and through sports, si pinaka-outcome ta pong pighahanap, si desired outcome po, aligned with the vision of of the city government as instructed and with guidance provided by our city mayor. Iyo si pirmi po improve
learning outcome for Nagas children and youth. Maging mas maray sinda. Makanood, maging mas maray dahil ang permita pong pigihiling si Futuro kaniyong sa tuyang mga kaakian. Dahil pag naging maray po sinda ngunyan, magiging maray po sinda sa maabot na panahon, magiging maray man po asin secure ang future kan sa tuyang syudad. So ano po si pinaka-recommended action may kan sa muyang grupo, approval of the 2026 Annual Investment Program of the Educated and Empowered Nagueños Cluster. Salamat pong maray, asin salamat po sa pagdangog, asin magiging open po ako, asin sa kuyang mga pag-ariba, si Doc Magno Cunag, si Ma'am Joanne Brizara, si Ma'am Weng, si Sir Rico, para po sa indong kahaputan. Salamat po, Diyos mabalos. Okay, thank you so much. Before we proceed, duman sa tuyang open forum, may gustong i-announce tabi si Dr. Conag. Para sa gabos, nagdadangog. Last November 5 and 6, nagkaigoning examination, board examination sa midwifery. Ang na-postpone ang ikaduwang aldaw dahil sa bagyo. Nag-release ang PRC, uya ang resulta. Ang national passing percentage, 57%. 57. Pero ang CCN, 68.42%. Yan ang espuerso kan mga faculty. Maski tios-tios, pero lumalaban. Ang first takers, yung 68.42%. Yung retakers, yung nag-otro, na dahil man i-consider kang PRC dahil naka-record na sila dati, nagkagawa kita ng 55%. Oh, malangkaw na ano. Kung i-total mo, average 61.54%. Pero the real score is 68.42% as against the national passing percentage of 57. Mataas pa rin tayo. Sir Dave Tabi. By the way, congratulations. Palakpakan ta po. Tamagay na bareta yan. Iyo, congratulations po sa City College of Naga. Maalas 12 na, so garumagad kitang dispensa sa mga heads kang offices. Kaya punta po magbalik na lang at syanta, bad mga naan si Sir Bel magpapangod to sa Tugabos. Dakul-dakul pati kita. Nagko-compute naman ko ta, pero nga ako, sige na. Garo sala, tama sala si strategy ta na i-advance, ta nahiling misubagos, nagtagaman ning oras si pag-iriba sa sektor. So baad si iba sa education at yan pamaigdi. Ta si mga arts and culture nag-amay pero kaya pa nila maghali ta kinamada manindang sa indang oras. So urlayan ta po at yan, gusto ta ko tangi advance para di kita mag-all sa oras pero baad itong nahiling nila si schedule sa education maigdi sinda pakapangod to. So para yaon sinda pag urulay-ulay ta, pasensya sa mga pag-iriba sa opisina kaya punta po magbalik giraray aratyan. So ma-break mo na kita tapos bago kita magpuon na dyan i-explain ta kung ano gusto sabihin kang PS, MOE tsaka CO ta. Maski ako nariribong paminsan. Maray na udto sa Toyaga po. Salamat po.
We have the Naga City People's Council, and that council has representatives in all the standing committees in City Hall, meaning in everything that we do, there is an unelected NGO representative that sits with us. So working together, you're now saying that we would like to achieve the goals by working with the citizenry. We would like to determine the goals by consulting with the citizenry. We would like to have a city that encourages responsible citizenship in the process of delivering the outcomes. For the sake of the Filipino people. Ang Naga City People's Council o NCPC ay katiripunan ka mga manlain-lain na sektor sa laog kang Naga magsadit man siya o magdakula. Ini ang institusyon kan mga civil society organizations na kung sain sinda nagtatarabangan, nagurulay, asin nagkakasararo. NCPCs evolved from the idea post-EDSA. At the time, the civil society leaders started talking about the space that was open after we kicked the dictator. And they realized that the new government will be successful if people are engaged. So those who were part of the popular democracy movement started looking at models where people can participate in running the government. What I learned is that there were failures at the national level, but when they came to Naga, there were leaders of the civil society, and they realized that maybe Naga is ready for the experiment. So in 1995, under the sponsorship or authorship of former Councilor James Jacob, the city managed to pass the Empowerment Ordinance, which gave birth to the Naga City People's Council. And it was, as they say, it was the perfect formula. You had an active civil society, the NGOs and the People's Council, and you have an open leadership of the city government through former Mayor Jess Robredo, who agreed that the concept or the idea of having a government that is open for people's participation is ripe for Naga City. So, kang pigpasar ang Empowerment Ordinance kang 1995, the NGO and PO community took a task among themselves na kaipuhan paghandaan ini yung participatory governance na pigo-offer kan si Empowerment Ordinance. It was also during this time, latter part of 1995 to 1996, igwaning interim group na nag-take lead para i-organize itong preparatory activities for the first organizational meeting kang NCPC. It was in that organizational meeting na pig-finalize or nagkasundo ang mga members about the premises of coming together. What mandates do they have as an organization? And duman din pig-firm up itong first constitution and bylaws kang organization. And it was also in that organizational meeting na pig-elect itong first 15 members of the board kang Naga City People's Council. So shortly after that, nag-meet na din itong board of directors, and in that first meeting of the board, na-elect si Father Nelson Trea as the first chairperson kang Naga City People's Council. I just came to know about it. Sabi ko, it's a beautiful idea. Kaya sabi mo, let's get involved. Kahit tumagang panahon, sabi sa Tuya, ang partisipasyon ta sana, mag-eleksyon lang. Pag nakaboto ka na, tapos na. Ining Empowerment Ordinance na ini, or people's participation in local governance, as going beyond just merely electing government officials. It was also asking you, as na mga ordinary people,
may mga concern kita na sa saindang paggobyerno, sa saindang pag-gibo ng mga ordinances, pag-gibo ng laws, madagog pa sa tuyang concern, more specific concerns. So after 1996, when the Naga City People's Council was born, at the time, I think it was organized under 10 sectors with more or less 44 organizations. But when I joined in year 2000, I was then recruited as one of the community organizers for the Barangay People's Council. I think at the time we had close to 100 organizations already representing the different sectors. It was because the expansion was under the program of the NCPC at the time of strengthening the basic sectors. Ang evolution kang NCPC, pinagpagpahiwas. So, nakaigwa ng recruitment tuman sa mga organization. Kasi itong mga daay qualified na organization, kung sasabihin, mayo silang legal personality, they accredited sa syudad, tabangan ta iniyo na ma-accredit sinda, makaigwa ng legal personality, as in ma-accredit sa syudad. So, naghiwas siya. May mga sektor kita na sararadit, may mga sektor din na nag-merge. Dakol na din po ng mga organizations na nagpapa-accredit, pero dahil malaog naman sa sektor na ina-identify on how are they going to engage. So nagkaigawa ng pagbabago din sa sektor. So yan po si mga changes na nangyari, naghiwas, as in pig-capacitate sa iyang mga members. Sa ngunyan, ang NCPC, igwang 17 sektor na kinababalihan kang iba't ibang mga civil society organizations, POs, NGOs. No? Sa mga milestone kani recently ay ang pagkakaiguan ng pagkakabisto ka iniyo bilang sarong long-standing or nainot na People's Council sa buong Pilipinas. Nagkaigwa man kita kadtong mga kaaging taon, nagkaigwa kita ng distinction o pinag-awardan kang DILG as in pag-reconocer kang iba't ibang mga LGUs man, kang mga People's Council na namumugna pa lang bilang nainot na People's Council sa buong Pilipinas. Sa laog kang 27 taon, halos 27 taon, ang NCPC nagkaigwa ng ups and down, no? Pero throughout these years, ining NCPC man, yaw pa man giraray. Padagos pa man giraray na nagsisilbing boses kang mga namamanwaan sa gobyerno as in nagiging tulay kang gobyerno man sa progreso kang sa tuyang syudad. And siguro critical collaborator. To empower. Respeto. Participation. Empowerment, tapos siguro unity. United. Bridging people. Modelo. Service. Always in good service. Inclusivity. Boses. Saro siyang boses. Boses siya kang gabos ng mga sektores. Watchdog or kami po ang bantay. Concerned people o kaya tagapagmatsyag. Very rewarding. Siguro NCPC is a gift. Saro po ng NCPC sa stronghold. Empowering citizen. Parang empowerment po ito ng mga ordinary. It's the way to go. Igwa siya ng transparency sa community. The best word siguro to describe NCPC is really partnership. Partnership kang gobyerno, kan kasayang nasasakupan, kang gabos na tao. Sa partnership na niyo, hinihiling ta na ang gobyerno sa rutang partner, kaibanan. We are not the enemies, we are partners towards development. Dahil sa pagiging tulay kang NCPC, nag-urulay ang tao, ang mga nasa gobyerno sa sarong lamesa para pag-ulayan ang progreso, mga issue, mga concerns, mga pangiturugan. Ang importante, saralo kita sa paghiro sa kagustuhan kang mga tao. Yan ang papel kang Naga City People's Council.